Ok, ces hmo no peb yuav los mus kawm hais tias 10 yam uas yog peb qhia tau, ua cim qhia tau rau peb paub hais tias tej yam uas raug rau peb lub neej yog cov kev foom kev npam uas los raug rau peb lub neej no na. Es nws muaj ib co cim uas zoo li no ntawm sab ntsuj plig tshwm rau peb na yom. Ces tej yam li no ces peb twb qhia yav tag los lawm thiab, tiam sis mas wb ntseeg hais tias txhua txhua zaus wb muab Vajtswv txoj lus coj los qhia no ces Vaj Ntsujplig yeej download lossis muab ib co lus tshiab ntxiv rau hauv yom. Ces nws ib txhia los ho tuaj tshiab thiab no ces wb muab los rau peb kawm ntxiv kom peb paub. Thaum hais tias peb tej yam li no raug rau peb lub neej lawm no los peb thiaj li paub tias o, tej yam no nws tsis normal no yom, nws tsis normal es kom peb yuav tsum tau nrhiav kev pab, nrhiav kev cawm dim no na. Nws muaj 10 yam, nws muaj ntau tshaj qhov no tab sis kuv xaiv 10 yam coj los qhia rau peb xwb yom, luv luv coj los qhia rau peb es kom peb ho feeb meej lossis peb paub hais tias o, tej yam no kuv xav tias ntshe yeej ib txwm ua li ntawd rau kuv tsev neeg ces ntshe kuv xav hais tias ntshe normal, ntshe yeej ib txwm zoo li ntawd xwb, nyaj tsis ua cas, tab sis mas tej yam li ntawd muab qhia kom peb paub hais tias tej yam li ntawd yog raug peb no ces most likely, Meskas hais tias most likely no yom, txhais tau tias feem ntau ces yeej yog tej kev foom kev npam uas los raug ib tiam dhau ib tiam los rau peb lub neej no na, es los tshwm rau peb lub neej no na. Ces muaj ntau zaus ces yeej tshwm rau peb niam peb txiv lub neej, peb pog peb yawg lub neej li thiab ces nim no ces ho tshwm rau peb lub neej no ces kom peb ntes tau hais tias tej yam li ntawd tsis normal, tej yam li ntawd yog tej yam kev txhaum kev npam uas peb yuav tsum tau los mus txiav lossis los mus tshem tawm hauv peb lub neej. Yog peb tsis paub hais tias yog cov lus foom tsis zoo los raug rau peb no ces peb cia li ua lub niag neej uas raug tej ntawd los raug rau peb lub neej li no na. Ces qhov no kuv xav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tug. Ib pliag yog tias nej ho muaj lus nug no los peb mam li sib tham tom qab na. Kuv xav muab 10 yam no coj los share rau peb xwb. Ok. Qhov thib ib no, lus Meskas hais tias accident prone no mas txhais tau hais tias ib yam li yus pheej raug mob lossis pheej raug mob, pheej muaj tej yam los raug rau yus lub neej na. Pheej raug mob tag li, pheej ua ub ua no raug rau yus tag li. Peb cov nyob teb chaws Amelikas no peb tsav lus lossis peb ua dab tsi mas zoo nkaus pheej tsoo pheej raug pheej muaj accident, muaj tej yam uas los raug rau peb lub neej tag li na yom. Ces ib sij yav tag lossis yav tuaj li no na, ua yav tag rau peb lub neej, yav tshiab rov qab tuaj li, tsis ua qhov no piam sij mas ua qhov tod piam sij li ntag no na. Es pheej raug tag los raug thiab rau hauv peb lub neej li. Yog peb pom thiab paub li no no ces peb yuav tsum paub tias ua tej yam uas tsis normal lawm yom, los mus raug rau peb lawm no na. Ib txhia mas nws pheej tias, kuv mas dawm mas ntog tag li, dawm mas ntog tsoo kuv tag li. Ib txhia mas hais tias, o, kuv qhib qhov rooj lossis kuv qhib dab tsi mas tsoo kuv tag li li, tsoo kuv mas tej thaum mas doog tag, tej thaum mas to tag li no na yom. Lossis tej yam uas, muaj ib tug txiv tsev mas nws hais rau wb tias, kuv tus ntiv tes no mas thaum twg kuv khaws nkaus riam tsuav dab tsi ces kuv yeej tsuav kuv sab ntiv tes xwb, ces kuv tej ntiv tes nws to tag no na yom. Ces ib yam li muaj accident prone na, ces txhais tau hais tias yus ua ib yam dab tsi xwb los tog nws xwb, tab sis tsoo los poob los raug yus lawm, tsoo yus lawm, yus tseem ua tais yus lawm, yus tseem zoo nkaus li nws muaj nws txhob txwm no ua rau yus raug mob na. Ces dab ntxwg nyoog mas nws xav xav ua kom peb raug mob li os, muaj mob muaj nkeeg ua kom peb raug mob li. Ces peb xav hais tias, ub, tej zaum yog qhov no xwb, tej zaum puas tas kuv ua li no es ntshe lub qhov rooj tais kuv xwb, tab sis mas tiag tiag ces twb yog nws muab tej kev no ua foom lus tsis zoo no coj los rau peb lub neej ces pheej caum peb li ntawd no na. Ces accident prone no ces lawv Meskas tias no pheej tej yam uas los raug rau peb lub neej ua rau peb raug mob no na yom, raug peb lub neej tag mus li no. Ces thaum peb pom li no pheej caum peb lub neej tag li tag li, es peb pheej muaj tshwm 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 li no hauv peb lub neej no ces kom peb yuav tsum tau txais tau hais tias cov no yog cov cim uas nws tsis yog tim peb tiam sis mas dab ntxwg nyoog no nws siv cov lug uas foom no los mus caum peb es nws xav tsim txom peb, nws xav ua kom peb muaj kev no, kev mob, kev nyuaj siab ntxhov plawv rau hauv peb lub neej no na. Ces qhov thib ob tuaj mus ces yog lawv tias suicidal lossis unnatural death no mas ib yam li ib txhia mas yog Hmoob hais tias yus rov qab txov yus txoj sia lossis yus mus noj yeeb noj tshuaj tuag lossis yus mus dai tuag lossis yus niam yus txiv lawv mas pheej muaj ib tug ob tug ua li ntawd hauv tiam ntawd na yom. Hmoob mas muaj tiam na yom. Peb tiam no mas muaj ib tug ob tug mas mus dai tuag lossis nws cia li noj yeeb noj tshuaj tuag lossis nws mus dhia choj tuag lossis nyob ntawm no na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv pog kuv yawg lawv muaj li ntawd thiab na yom. Ces no tej yam uas tshwm tshwm unnatural na yom, ib yam li tej zaum nws cia li ib nyuag mob twb tsis txaus tuag los tej zaum nws cia li tuag lawm. Nws yeej noj qab nyob zoo li ntag, nws nyob nws li ntag, tiam sis mas ib nyuag mob twb tsis luaj twg ua cas nws cia li mob ntsoog ntsoog nws cia li tuag lawm no na. Ces cov no yog unnatural death no, Amelikas hais tias nws tsis yog normal na, tsis normal na, nws cia li pheej raug li ntawd, pheej ua li ntawd, ces nws ua ib tiam dhau rau ib tiam. Yog li ces pheej muaj cov uas dai tuag lossis cov uas nws pheej tua nws tus kheej no ces tej zaum mas yog tus dab kho siab los mus ua kom muaj kev kho siab mas xav ntsoov rau txoj kev tuag xwb no na, xav ntsoov rau txoj kev tuag xwb no ces qhov no ces yog ib qho uas los mus tsim txom peb. Dab tuag ntxwg nyoog nws muab cov curse na yom lossis cov lus foom lus npam puag thaum ub, ib txheej dhau rau ib txheej, ib tiam dhau rau ib tiam ntawd coj los caum peb, peb caj peb ceg, peb tej roj tej ntshav ntag no ces qhov no yog tej yam uas caum peb ib tiam dhau ib tiam li os. Nej saib yog tias cov twg uas muaj li ntawd na yom, cov kwv tij lossis neej tsa uas muaj li ntawd mas nws pheej muaj li ntawd. Ib tiam mas ib ob tug no nws tua nws tus kheej lossis mus ua tej yam uas no nws rov qab cia li ib nyuag raug mob xwb lawm cia li twb tsis luaj twg ces cia li tuag lawm no na. Ces tej yam li no yog tej kev foom kev npam uas los caum peb lub neej thiab no na. Ces qhov thib ob yog li no, lossis ib txhia no mas ho tuag, tej zaum nws tuag hluas hluas na yom, tuag hluas hluas li cov kwv tij na mas tuag hluas hluas li, lawv tsis muaj ib tug nyob laus li no ces nws pheej yog kev los ntawm kev ploj kev tuag, dab ntxwg nyoog xav los txov peb txoj sia no na. Mas tej zaum twb tsis tau txog nws lub sij hawm cas nws cia li mob ntsoog ntsoog xwb cia li tuag lawm. Nws muaj tej yam li no peb cov Hmoob mas peb yeej pom pom paub paub tias no yog tias mob no ces tej zaum nws mob uas caum roj ntsha no ces tej zaum ces nws tshwm rau tus tub, nws tshwm ces twb yog tshwm rau nws txiv, twb yog tshwm rau nws yawg ntag no na. Mas Amelikas yeej taug roj ntsha thiab os. Amelikas mas yog tias peb mus kuaj nais mom mas lawv yeej tias koj niam koj txiv puas mob heart attack na yom, Amelikas tias ib plawv nres na, lossis puas mob ntshav siab ntshav qab zib tej ntawd no. Ces luag yeej tsis, tej no mas lawv nug hais tias tsaws roj ntsha no na. Ces tej zaum dab tuag ntxwg nyoog lawv caum peb mas nws caum tsaws roj ntsha thiab. Ib yam li os xib hwb hais na, qhia qhia rau peb, yog tias leej niam lossis leej txiv ua neeb lawm ces nws muaj nws dab neeb nws caum cov me nyuam li thiab no na, ces nws caum roj ntsha, tsaws roj ntsha li ntawd no ces txoj kev tuag ces ib yam li ntawd. Suicidal lossis unnatural death no ces nws yeej caum li ntawd thiab no ces tej zaum yog tej yam uas peb ua hauv peb lub neej uas raug foom raug npam los mus puag thaum ub los lawm es pheej ua tshwm ib tiam rau ib tiam, cov dab no pheej caum ib tiam rau ib tiam li no na. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau peb pom thiab paub hais tias tej unnatural death lossis peb pheej muaj muaj tshwm li no rau hauv peb cov kwv tij lossis peb cov neej tsa mas no tsis yog natural, no tsis yog uas yam uas ib txwm muaj tab sis mas yog tej yam uas dab ntxwg nyoog nws siv los tawm tsam peb no na, kom peb paub li ntawd. Qhov thib peb tuaj mus yog mental or emotional breakdown yom. Mental or emotional breakdown no mas nyob nyob ces koj cia li muaj, koj yeej noj qab nyob zoo muaj kev kaj siab zoo siab luag ntxhi li tiag tab sis mas cas tib pliag xwb koj cia li muaj zoo nkaus lub niag ntuj no cia li hloov hlo dub nciab ces ua yus lub ntiaj teb tsaus ntuj nti li lauj. Ces yus cia li muaj qhov uas xav tias ua cas zoo li no rau kuv, ntshe ua li no ntshe yuav raug li no vaj no ces yus cia li muaj txoj kev txhawj kev ntshai, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yus cia li muaj kev chim kev npo taws, yus lub niag ntiaj teb no cia li hloov hlo tsaus ntuj nti na, nkaus yus tsis pom qab mus twg li lawm no ces lawv tias mental breakdown no na yom. Mental breakdown no ces yus cia li muaj cov kev xav uas phem phem no los raug rau yus li lawm. Ces qhov no yog ib qho uas loj loj uas los raug rau peb thiab. Tsis tas li ntawd xwb los tej zaum yus muaj ib yam li taug roj ntsha lossis cov curses no na yom, cov lus foom lus npam no mas tej thaum mas nws nyob rau roj ntsha no mas nws los taug cov roj ntsha no mas tej zaum tus yawg mas phem phem li, nws muaj kev tsuj kev tsiv kev phem kev no ntaus poj niam yuav niam hlob niam yau yuav, nws ua lub neej phem phem li ntawd ces ib ntsis nws haus yeeb haus tshuaj tej ntawd ces nws cia li dhau los mus rau nws cov me nyuam thiab no na. Es nws phem phem, nws control tsis tau nws tus kheej li na, nws phem phem na. Ces nws muaj emotional, lus Amelikas tias emotional breakdown lossis mental breakdown no mas txhais tau tias nws tswj tsis tau nws tus moj yam cwj pwm, nws tus ceeb xeem li os. Ces nws los ua, nws cia li, nws chim chim npau npau taws li, nws ntaus ntaus tib neeg tag li xwb no na. Ces cov no los yog ib co uas nws raug foom rau, raug dab ntxwg nyoog no muab cov saw hlau no los khi lawv tag na, ces lawv tsis paub ces ib tiam dhau rau ib tiam, tus txiv phem phem ces tus tub phem ib yam li ntawd ntag, ces cov xeeb ntxwv muaj ib co niag phem phem ib yam li ntawd thiab ntag no ces peb cov Hmoob thiaj tias noj nceb taug cav no na yom. Yog ua cov niag Hmoob no phem phem os no, kuv niaj hnub hnov peb cov Hmoob na, cov niag Hmoob no mas twb cov niag phem phem xwb os no na. Ces tej yam li no ces yog tej qhov uas nws caum roj ntsha thiab caum caj ceg li ntawd. Cov no yog cov curses los yog cov kev foom uas nws mus ib tiam rau ib tiam nws taug roj ntsha. Thiab tsis tag li ntawd xwb los tej yam uas ua rau yus cia li, yus chim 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 muaj kev tu siab kev chim siab kev iab siab kev npau taws ces yus iab liam nkaug tus ub tus no, yus chim yus tu siab mas yus mas tsis muaj kev thaj yeeb li na. Yus control tsis tau yus tus kheej li lawm, yus tsis muaj kev thaj yeeb li. Ces ib pliag xwb mas yus mas yog chim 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 mas tu tu siab no ces cov no ces yog cov uas ib yam li taug roj ntsha thiab. Nej paub tias tej thaum mas nej saib yog leej niam zoo li ntawd ces cov ntxhais ces nws muaj qhov uas cov niag dab no nws cia li taug roj ntsha los rau cov ntxhais thiab no na yom. Nws cia li taug roj ntsha cov ntxhais ces cov ntxhais cia li muaj tus symptom lossis muaj cov cim uas nws tshwm li ntawd rau cov ntxhais li thiab, rau qhov cov dab no nws taug roj ntsha thiab cov curse no, cov lus foom lus npam no nws taug roj ntsha los ces leej niam ua li cas ces nws mus hla mus rau tus ntxhais li ntag, mus rau cov ntxhais xeeb ntxwv li ntag no ces tej yam li no peb yeej pom, peb cov Hmoob los yeej pom ib yam li ntawd thiab. Peb muaj kev, Amelikas hais tias depression thiab anxiety thiab stress no na yom. Cov no no mas yeej yog cov uas ib yam li raug rau yus na, cov dab chim siab tu siab, es cov no no ces tej zaum nws yeej mus generation rau generation, txhais tau tias ib tiam dhau ib tiam li thiab. Leej txiv phem phem ces yus tub phem phem, nws control tsis tau nws tus kheej li, nws tswj tsis tau nws txoj kev xav, nws tswj tsis tau nws cov lus, nws tswj tsis, ces nws hais lus phem phem ces cem thiab nws ntaus ntaus twb nws xwb nws nyiam nyaum no na yom. Ces nws muaj tus moj yam cwj pwm zoo li ntawd no ces cov no yog cov uas Meskas hais tias red flag no na, txhais tau hais tias kom peb yuav tsum paub tias cov cim no yog cov cim liab na, txhais tau tias cov cim liab uas qhia hais tias nws muaj ib co ntsuj plig phem caum nws ntag no na, caum nws tej zaum yog nws niam nws txiv, nws pog nws yawg lawv ua tsis yog lawm es lawv raug foom raug cem lawm na, ces cov ntsuj plig no ces caum tau roj ntsha li no na. Ces peb yeej paub tias tej thaum mas muaj ib haiv Hmoob nrog peb nyob, peb nyob zej nyob zos mas peb cov Hmoob mas thiaj li sib paub zoo yom. Peb cov Hmoob mas sib paub zoo, ib cov kwv tij mas phem phem no mas cia li muaj, yus yeej paub tias cov nws kwv tij no mas tug twg los phem tag nrho li no na. Yog li zoo li ntawd no ces thiab yog tias cov ntxhais cov leej niam muaj kev nyuaj siab kev chim siab kev iab siab no mas peb hnub ces nws cia li transfer lossis nws cia li mus rau cov ntxhais zoo li ntawd thiab, tshwm cov cim zoo li ntawd thiab no na. Ces qhov no yog qhov uas nws cia li tsis muaj lub hlwb txoj kev xav uas los mus control tau nws tus kheej, nws cia li xav tsis tau tswv yim lossis tshwj tsis tau nws tus kheej, nws cia li resolve tsis tau nws cov issue los Meskas hais tias nws kho tsis tau cov teeb meem uas nws raug li lawm na. Nws nkaus loj loj cuag lub niag roob tuaj es cia li muab nws npog tag nrho ces muab nws qhwv kiag ces nws cia li tawm tsis tau li lawm, txoj saw hlau muab nws khi kiag ces nws cia li zoo nkaus li tus tib neeg uas poob rau hauv dej luag muab pav tes pav taw koj luav tsis tau dej tawm lawm na. Ces tej yam li no no ces kom peb paub hais tias tej yam li no yog cov emotional lossis mental breakdown yom, lossis tej yam li ntawd tshwm rau peb no ces kom peb pom tias tej zaum yog qhov twg hauv peb generation lossis peb caj peb ceg es nws muaj ib qho uas nws tsis yog tsis zoo lawm, nws raug foom nws raug ua no, nws muaj qhov leej no cov dab ntxwg nyoog no nws los tuav txoj cai no los tswj peb caj peb ceg ntawd lawm no na. Xwb koj puas hais txog dab tsi txog tej yam no thiab? Ib qho uas koj uas tau hais tshuav qhov uas cov nws cia li nyob tuag yog cov tus txiv tuag es tseg rau cov me nyuam, ua me nyuam ntsuag los ua poj ntsuam los ua yawg ntsuag no na. Mas cov ntawd nws yog ib qho uas yog caj ces dab ntxwg nyoog ntawd thiaj los roj ntsha tib si thiab na. Yog mas muaj tseeb li ntawd, cov kwv tij twg, koj saib cov kwv tij twg yog tias lawv tsis muaj, cov kwv tij twg yog tias lawv tuag ntxov ntxov ces lawv puag ta kuv hais no, cov kwv tij no tuag ntxov ntxov ces yeej muaj cov poj ntsuam coob coob hauv lawv tsav kwv tij ntawd no na. Thiab yog hais tias muaj tej yam uas mob no ces nws pheej taug roj ntshav no ces tus kwv tij tus ntawd los mob li ntawd, tus nrad los mob li ntawd, tus pem los mob li ntawd no na, tuag tib tug same thing no na. Ces cov tuag li ntawd no ces nws cov tub los nyuam qhuav hlob kiag paub tab xwb ces nws txiv twb tuag lawm no. Peb caj ces zoo ntawd, peb caj ces zoo ces peb cov laus ces tuag tuag ces twb yog thaum peb los ntseeg Vajtswv peb thiaj ciaj na. Ces yog ntawd ces muaj ib co caj ces zoo ntawd thiab no thiab ces peb pog lawm ces peb yeej tsis paub peb pog yawg tus txiv, peb yawg koob mas yeej cov laus lawv mas lawv yeej tsis tshua paub rau cov yawg ntawd npe na, rau qhov tias lawv tuag tas lawm ces cov me nyuam mas hlob tuaj ces lawv yeej tsis tshua paub rau cov yawg ntawd npe os. Ces paub ces mam li nug lwm tus, lwm tus mam qhia tias o nej yawg hu li no ces mam li paub xwb, rau qhov tias lawv yawg tuag ntxov ntxov lawm. Ces tej yam no tej yam uas yog los ntawm uas dab caj ces yog raug foom tsis zoo lawm ces qhov no muaj teeb meem. Qhov muaj ib co ces yog uas caj ces uas sib nrauj thiab no thiab, sib nrauj ces cia li sib nrauj, sib nrauj ces yeej sib sib hlub, thaum sib sib yuav mas yeej sib nrauj tiam sis mas yeej tsis sib nrauj tiam sis mas thaum txog nrab kiag ces sib nrauj li lawm. Ces caj ces no ces yeej tib co uas rov qab los nyob tsev pug lug li xwb na. Ces yam ntawd yog yam uas ib qho yog caj ces sib nrauj thiab os. Tej no yog dab ntxwg nyoog tag nrho tib si yog raug foom tsis zoo li lawm thiab no. Mas kom peb paub hais tias o yog kuv caj ces zoo ntawd ces kuv yuav ua cas thiaj kov yeej no. Los ntawm Tswv Yexus nkaus xwb na, Tswv Yexus tib leeg thiaj yog tus yuav los pab tau peb, cawm tau peb nkaus xwb ces peb yuav tsum los mus rau hauv Tswv Yexus no na. Mas qhov no ib qho nej saib rau cov kwv tij neej tsa uas puag ta niam xwb hais koom zej koom zos ces peb yeej paub mas, peb yeej paub tias muaj ib co lawv zoo ntawd, muaj ib co mas ua cas lawv yog vam meej ua luaj li na. Ib co ua cas lawv yog vam meej, lawv ua li cas los tau, ua li cas tau, ho yus li cas, cov no mas ua khwv npaum twg los tsis tau noj tsis tau haus ces muaj caj ces uas yog uas caj ces pluag thiab, caj ces pluag ntawd thiab ces yam ntawd yog yam peb tau los mus thov Vajtswv thiab no thiab. Ces qhov no ib qho nyob rau zoo niam xwb, xyov tias niam xwb puas tau sau tiam sis yog caj ces pluag thiab ntawd thiab. Ces qhov no ib qho peb yuav tau los mus thov Vajtswv muab cov ntawd rho tawm huv tib si thiab mas peb thiaj li kov yeej thiab no. Yog ib qho uas kom peb yuav tsum paub. Wb hais no mas wb tham kom peb sawv daws yuav tsum paub hais tias yam uas raug raug peb no ces kom peb paub hais tias tej yam li no tsis normal no na. Ces kuv mus rau qhov thib plaub uas yog tias Amelikas hais tias chronic diseases no na yom. Ces txhais tau tias ib yam li muaj mob muaj nkeeg na yom, ib yam li muaj mob muaj nkeeg, cas mob tag li xwb lauj no na yom, mob tag li xwb, mob qhov tag mas mob qhov tuaj, mob qhov ib qho ob qho peb qho mas mob plaub tsib qho li no ces kuv pom cov uas tuaj thov thov tshuaj mas tej thaum mas tej tug mas mob kaum tawm yam mob mas noj 20 30 yam tshuaj li no na yom. Ces qhov no ces nws cov curse lossis cov kev foom kev npam nws los raug dab ntxwg nyoog tuav ntawd tawm tsam peb tej roj tej ntshav li ntag, cev nqaij daim tawv li ntag, los quab yuam caij tsuj peb li ntag no ces mob ntau ntau yam mob thiab mob mas mob cov mob phem phem xwb, mas mob tag qhov tag mob qhov tuaj, mob qhov tag qhov tuaj mas ntxiv qhov no rau tod ib chim qhov ntawd tsis tau zoo qhov pem twb tuaj los no ces zoo nkaus li nws mob tag niaj tag xyoo mas ntsaj thiab si thiab no mas ua rau lwm leej lwm tus rhuav rhuav yus li no na. Ces nws cov no mas yog cov uas lawv tias chronic diseases and that continues from generation to generation no mas txhais tau tias nws mob mas mob tag niaj tag xyoo mas tsuas yog nyob pw hauv lav xwb lauj no ces tshwm li ntawd tag, cov ntxhais cov tub tuaj los mob li ntawd thiab lauj, li niam li txiv los yeej mob li ntawd no ces tej zaum peb yeej pom tej tug li ntawd thiab no na. Es kom peb paub tias mob li no no ces tsis normal no na, dab ntxwg nyoog tso cov curse lossis tso cov no kev foom kev npam no nws caum peb ntau ntau lawm ces nws thiaj li, li peb hais, ua li kuv hais rau nej na, ib tug mob muaj ib tug dab tswj, muaj ib tug muaj yam phem, ib tug muaj yam cwj pwm phem ces muaj ib tug dab tswj dab kav yom. Ces nws zoo li ntawd ces kom peb pom thiab paub tias yog peb mob ntau ntau yam mob thiab cov mob phem phem xwb na yom, ces yog taug roj ntsha no na, taug roj ntsha thiab taug generation lossis taug caj ceg lawm, kom peb yuav tsum saib zoo zoo txog no no na. Ib pliag peb mam li mus kawm hais tias yuav txiav li cas no yom, xwb mam qhia peb me ntsis li ntawd thiab. Ces kuv mus rau qhov tsib yog tias, qhov tsib uas yog peb pom thiab paub hais tias cov cim no tshwm tshwm rau peb lub neej no ces kom peb pom thiab paub tias tej zaum yeej yog kev foom kev npam lawm los raug rau peb caj ceg lossis peb lub cuab lub yig lossis peb kwv tij neej tsa ntawd lawm. No mas ib txhia mas nws yeej muaj qhov uas Amelikas tias miscarriage no mas yom, muaj tias muaj tsis, tej zaum nws muaj kiag me nyuam xwb poob lawm, muaj me nyuam poob lawm, muaj me nyuam poob lawm, lossis muaj me nyuam tuag lawm, lossis tsis muaj me nyuam li no na. Cov uas no nws pheej muaj teeb meem rau ntawm muaj me nyuam los lossis yus poj niam thiab txiv no nws tsis, yus ua teeb meem rau yus ob niam txiv na. Ok, ces nws zoo nkaus li ua dab tsi los muaj me nyuam mas tsis tau yuav li no ces tej yam li no ces kom peb paub hais tias yog tej zaum yeej yog tej yam caj ceg lossis tej yam uas ntawm roj ntsha uas raug foom raug no, raug hais lus tsis zoo los yom, Amelikas tias spoke over lawm na yom. Ces peb muaj ib tug, peb muaj ib tug mas, peb muaj ib co mas kuv thiaj li hais rau, thaum ub kuv twb hais rau nej ib zaug tias mas cov ntxhais mas tsis muaj me nyuam li, yom, tsis muaj me nyuam li. Tiam sis mas thaum uas muab tag nrho cov niag pov haum uas tsis zoo lawm na, cov niag pov haum, cov niag pov npam na, pov khaum pov npam no coj los mus hlawv tag, muab hlawv kub hnyiab tag, muab pov tseg tag no ho, ua cas cov ntxhais cia li pib muaj me nyuam tuaj na na yom. Ces txhais tau tias tej zaum muaj tej yam uas dab ntxwg nyoog tuav ruaj ruaj hauv peb lub neej, peb caj peb ceg, peb tej roj tej ntshav lawm taug peb cov me nyuam no ces muaj tsis tau me nyuam li. Leej twg los muaj tsis tau me nyuam li, muaj heev kawg los ib tug ob tug xwb no na yom. Ces qhov no yog ib qho uas nws qhia tau rau peb tias cov cim no yog cov cim uas dab ntxwg nyoog taug peb roj peb ntshav lawm ntag, nws xav los nyiag los tua los ua kom peb lub neej puas tsuaj puag ntsoog es kom peb tsis txhob, Amelikas lus Nplog hais tias kom peb tsis txhob muaj xwb rau yav tom ntej li no na, kom peb tsis txhob no tseg tau noob li no na. Ces cov no yog, qhov no yog ib qho cim thiab. Rau, Hais tias relationship breakdown no mas ib yam li os yus kev phooj kev ywg nrog lwm leej lwm tug lossis yus tsev neeg lossis yus tus poj niam tus txiv na, mas tsis zoo li lauj, mas sib cav sib ceg sib no, mas sib nrauj, ua tas xwb twb hais peb los lawm mas yom, mas nrauj poj niam nrauj txiv mas tsev neeg Hmoob ntawd mas lawv yeej muaj qhov uas sib cav sib ceg mas cuag npluav rog hauv vaj hauv tsev xwb mas cem cov lus phem phem xwb ces nyob tsis tau li ces yog tias cov curse no yog cov foom tsis zoo no raug no mas caj ceg no ces tus los nrauj, tus los nrauj, tus los nrauj, tus los nrauj li os. Ces tus pem los hnov nrauj, tus nrad los nrauj, tus tod los nrauj los li. Koj pom ib qho pattern, Meskas tias pattern no mas ib yam li os, lus Hmoob hais cas ne, koj pom hais tias cov chim no nws muaj ntsis zoo sib xws los yom, zoo sib xws ib yam li na peb caj peb ceg no na, mas pheej tshwm li no tshwm li no, tshwm tus pem tus kwv tij pem tus kwv tij nrad, tshwm li no no ces txhais tau tias lawv tsev neeg no mas lawv cov sib nrauj coob heev li. Lossis Hmoob twb muaj cov yuav niam hlob niam yau ne yom, niam hlob niam yau, niam hlob niam yau, mas ua rau lawv cov relationship na, lawv tsis muaj kev sib hlub sib fwm sib ncawg sib raug zoo sib muaj kev sib ntseeg siab li lauj. Ces lawv sib cav sib ceg ces nyob tsis tau ces yog poj niam khiav txiv neej, txiv neej txiv tsev, niam tsev khiav txiv tsev khiav, ces cia me nyuam nyob muaj kev no lwj siab tu siab ob peb hnub lawv tsis muaj qauv zoo ces lawv rov qab ua li qub thiab no, lawv rov qab ua li lawv niam lawv txiv thiab no yom. Lossis broken relationship no mas tej zaum koj yeej khaws tsis tau ib tug, khaws tsis tau ib tug phooj ywg li, koj nrog tus phooj ywg zoo kiag xwb mas ob peb hnub mas tos nws xwb ua cas txawm sis muaj kev tsis sib haum xeeb, tsis sib no ntseeg siab, ces txawm sis tus phooj ywg no cia li tso yus tseg thiab, lossis ob peb hnub yus txoj kev phooj ywg no cia li nkaus tsis muaj qab hau dab tsi ces cia li tsis muaj txoj kev sib hlub sib ncawg sib fwm sib raug zoo li lawm. Ces dab ntxwg nyoog mas nws nyiag peb qhov friendship heev os. Dab ntxwg nyoog mas nws lub hom phiaj mas los nyiag los tua los ua kom peb lub neej puas tsuaj puag ntsoog xwb. Yauhas tshooj 10 nqe 10 yeej hais meej li ntawd. Ces no nws los ua kom peb nrog tus pem los tsis haum, nrog tus nrad los tsis haum, nrog tus tod los tsis haum li, es kom peb nyob peb tib leeg xwb es peb xav hais tias luag tsis nyiam tsis hlub peb ces kav liam peb nyob peb no ces peb tsis txhob tau kev pab muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv muaj kev cheem tsum hauv peb lub neej los tsis txhob tau kev pab li no na. Dab ntxwg nyoog nws xav kom muab nws muab peb isolate na ua li lub island na. Nws xav kom peb tsis txhob muaj kev txuas tau rau lwm leej lwm tug li os. Tab sis mas Vajtswv mas Vajtswv hais tias it is not good for man to be alone no na yom. Hais tias ib leeg xwb tsis zoo no na. Ib leeg xwb na yuav tsis zoo na. Mas Vajtswv tsim peb los kom nyob muaj phooj muaj ywg, muaj npoj muaj luag, muaj kwv tij neej tsa sib hlub sib ncawg sib hwm sib raug zoo, ua neej no kaj siab lug lom zem xauv npo, es kom peb thiaj li qab siab ua neej os. Vajtswv lub hom phiaj rau peb na. Tab sis dab ntxwg nyoog lub hom phiaj mas los rhuav peb los kom muaj iab siab, muaj kev iab siab, kev chim siab, kev tu siab, kom peb no tsis ntseeg siab mas peb xav tias tus pem tus nrad tus tod mas lawv cem yus, lawv ntxub yus, lawv hais yus ces yus nyob yus ib leeg xwb ces thiaj muaj kev kaj siab no ces thaum peb lub neej ces peb tsis muaj kev phooj kev ywg, peb tsis muaj ib leej tug twg uas yuav cev tes tau peb li, rau qhov tias dab ntxwg nyoog muab peb cov qhov rooj no kaw tag nrho lawm na. Ces ua li kuv hais rau peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus, yog tias peb ib tug phooj ywg uas peb chim rau na, es peb kaw lub qhov rooj no na, ces tom qab nws na, xyov yog 100 los 1000 leej nyob tom qab nws na, peb kaw tag nrho na. Rau qhov nws yuav tsis refer peb lossis nws yuav tsis recommend peb lossis nws yuav tsis hais zoo txog peb li na. Ces yog peb ua tau ib tug chim ces tej zaum 100 tug ntawm nws, nws cov nyuag kwv tij neej tsa, nws cov phooj cov ywg, thaum twg lawv nug txog nws tias ub txhob mus niag ko, niag ko mas phem tiag tiag li no na. Ces yog peb kaw ib lub qhov rooj ces 100 lub qhov rooj kaw. Yog li ntawd yog peb nyob rau ntawm Vajtswv, peb yuav qhia Vajtswv txoj moo zoo, peb yuav hais txog Vajtswv txoj kev hlub txoj kev zoo mas peb kav tsij qhib lub qhov rooj kom loj rau kev phooj kev ywg, kev no sib ncawg, kev sib hlub sib fwm na. Rau qhov yog koj, lawv paub hais tias koj hlub lawv txaus lawm na, mas koj hais mas lawv thiaj mloog os. Luag thiaj li ntseeg hais tias tus no mas nws hais tau mas nws ua tau, nws hais tau mas vim nws hlub peb na, peb yuav tsum mloog nws hais saib nws hais li cas no na. Ces luag thiaj li tuaj nrhiav koj, luag thiaj li no mloog koj hais, koj cov lus thiaj li muaj kuab rau lawv thiab lawv thiaj li tig pob ntseg mloog no na. Ces txhua txhua tus tib neeg uas peb xav kom txhua leej txhua tug yog peb phooj peb ywg, tsis tau txhais tias peb nim yuav noj yuav haus tag li, tiam sis mas txhais tau tias peb muaj kev thaj yeeb nrog lawv na. Peb muaj kev thaj yeeb nrog lawv, peb tsis txhob muab lub qhov rooj uas luag, peb cov Hmoob mas peb muaj ib lo lus tias nws mas nws txiav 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 kuv no na. Nej puas hnov? Nws txiav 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 kuv tsis no na. Kuv pheej hnov peb cov laus hais li ntawd na. Ces thaum peb chim tuaj ces peb tias, kuv tsis yog koj niam, kuv tsis yog koj txiv, koj tsis txhob hu kuv ib zaug ntxiv li lawm. Lossis peb txaij txaij txiav na, kuv tsis paub peb cov Hmoob thiab peb txaij txaij txiav na. Ces thaum peb ua li ntawd no ces peb kaw lub qhov rooj no, peb kaw lub qhov rooj pem, peb kaw lub qhov rooj tod, kaw lub qhov rooj nrad ces thaum kawg ces peb nyob isolated alone, peb ua lub niag island, peb ua ib lub koom pov txwv lawm xwb na, peb tsis nyob nrog the mainland yuav muaj kev no exchange food, peb tsis muaj qhov uas yuav muaj resource lossis lwm leej lwm tug yuav pab yuav cawm tau peb lossis peb yuav, lwm leej lwm tug yuav hlub tau peb thiab peb yuav hlub tau lawv. Qhia tsis tau Vajtswv txoj kev hlub rau lwm leej lwm tug li lawm, rau qhov luag yuav tsis ntseeg peb siab, luag yuav tsis mloog peb hais, rau qhov peb muaj tug muaj yam cwj pwm zoo li ntawd no na. Ces qhov ntawd yog ib qho relationship mas tseem ceeb heev li os. Tseem ceeb heev li. Rau qhov niam xwb hais txog qhov sib nrauj ntawd yom. Cov sib nrauj ntawd mas nws muaj ib co mas tias sib nrauj ces nws cia tsis yuav, cia los nyob pawg lug xwb, tiam sis mas ib co sib nrauj yog sib nrauj tas rov qab yuav rau tus tshiab, rov qab nrauj dua rov qab yuav rau tus tshiab ces nws yuav plaub tsib tug txiv, nws yuav plaub tsib tug poj niam na cov tub na. Ces qhov no yog ib qho uas yog los ntawm cov kev uas raug foom tsis zoo thiab no thiab. Ces qhov no yog ib qho tias sib nrauj tas cia tsis yuav, cov no yog sib nrauj heev no ces tus ntawd ces zoo li Tswv Yexus hais tus poj niam tias koj mus coj koj tus txiv tuaj, tias kuv tsis muaj txiv, koj twb muaj tsib tug lawm. Zoo li ntawd thiab na ces tej yam uas ntawd yog yam uas los mus raug rau peb ces qhov ntawd yog qhov peb yuav tau los mus saib lub hauv paus yog li cas tiag no ces peb yuav tau los mus txiav lub hauv paus, muab lub hauv paus rho tawm ces peb thiaj li kov yeej no. Thiab tsis tas li ntawd xwb los muaj ib txhia mas peb yeej pom lawm yom, mas yog cov ntxhais nrauj no mas cov ntxhais no mas nrauj tus twg los nrauj, tus twg los nrauj, tus twg los nrauj. Ho yog cov tub nrauj no mas cov tub no mas tus twg los nrauj, tus twg los nrauj, tus twg los nrauj no na. Ces nws yog ib qho pattern tshwm plaws na. Nws tsis tias nyob nyob tus no los tus pem xwb os, tsis muaj kev sib haum xeeb xwb os, nws tsis yog, nws tshwm ntau ntau os, kom koj pom kiag, nws tshwm kiag kom meej meej na hais tias qhov no yog ib qho curse no na, ib qho foom tsis zoo taug, roj ntsha taug, caj ceg lawm es yuav tsum tau txiav no na. Ces peb tsis paub ces peb lub neej ces peb zoo ntawd ces peb cia xav tias yog tej ntawd ces ntshe tag kev cia siab li zoo ntawd tag sim neej, tab sis mas no Vajtswv yog tus pab tau ib pliag peb mam mus kawm. Kuv pom muaj ib, qhov no ib qho zoo li yog piv xam tias muaj tej tug mas lawv cov ntxhais ntawd, lawv cov txiv na muaj plaub tug txiv puav leej tuag yog mob cancer tuag thiab xwb no ces tej yam zoo ntawd yog tej yam peb yuav tau los mus saib thiab zoo tias ua cas es ho peb cov ntxhais no tus txiv na, nyias muaj nyias yuav nyias tus txiv ntag tiam sis mas ua cas peb cov txiv tuag yog mob cancer tuag no ces tej yam ntawd yog tej yam peb yuav tau los mus saib zoo yog tim qhov curse ntawd, qhov teeb meem lossis qhov foom ntawd yog los qhov twg los tiag tiag thiab no ces qhov no yog peb yuav tau saib thiab thiab. Ib yam li cov curse thiab cov lus foom lus npam no mas nws very, nws stand out na, nws stand out na txhais tau tias nws ua txog qhov uas koj paub na, koj paub hais tias nws tsis normal lawm no na. Nws yuav tshwm li ntawd os, nws yuav tshwm li ntawd rau peb tias peb yuav paub tias a twb tsis normal sam, ua cas pheej tshwm li no li no li no, ua cas pheej tshwm rau tus no tshwm tus pem tus nrad no ces peb yeej ntes tau kiag tias curse xwb, yog kev foom kev npam los ntawm qhov twg los lawm xwb, peb caj peb ceg pog peb niam peb txiv peb pog peb yawg pog yuav tsum yog los ib qho ntawd los lawm xwb no na. Ces kom peb wb hais no mas kom nej pom thiab paub hais tias tej yam li no ces yog no taug caj ceg thiab raug roj ntsha thiab nws tshwm kom peb cia li pom. pom kiag paub kiag tias qhov ntawd yog qhov loj no na, nws tshwm li ntawd ces peb yuav tsum ntes kom tau es peb yog cov uas txiav caj ceg, tsis yog txiav caj ceg, txiav curses, txiav tej kev foom kev npam no no na. Yog tias peb paub txog na, peb leej twg paub txog ces tus ntawd yog koj tsij los txiav xwb os, koj thiaj dim xwb no na. Ces qhov thib 9 mus yog, tsis yog, qhov thib 10 mus yog financial inefficiency no yom. Caj ceg no mas Hmoob mas Hmoob muaj muaj na, Hmoob paub paub na, caj ceg no mas pluag tiag tiag li los txom nyem luaj los tseem haus yeeb haus tshuaj thiab tias tseem pluag tiag tiag li, txom nyem tiag tiag li los pluag thiab thov noj thov haus thiab ua luag qhev xwb no na. Hmoob mas Hmoob tsis pub kuv tus ntxhais yuav li ntag no. Hmoob mas Hmoob muaj muaj cov no na, Hmoob mas Hmoob paub paub li, tsis pub kuv tus ntxhais yuav li na. Hmoob no mas txom nyem dhau pluag thiab mas caj ceg no mas txom nyem dhau li lawm, kuv tsis pub li ntag no. Peb cov Hmoob mas peb paub paub, tab sis mas muaj ib ntawm nyiaj txiag tias ib co yog curse thiab, yog ib co lus foom lus npam lossis muaj ib qho uas caum caj ceg na, ces caj ceg ntawd mas yeej sawv tsis taus li. Txawm lawv khwv npaum li cas, txawm lawv ua npaum li cas los zoo nkaus li nws lub neej sawv tsis taus li, rau qhov tias muaj cov lus foom lus npam no los tsuam lawv, los no muab lawv khi lawm na, ces lawv sawv tsis taus li. Ces ua thaum kawg yog tias normal xwb no mas tej zaum koj poob ib teg nyiaj tab sis mas koj rov qab khwv tau ces rov qab puv npo li qub ces koj yeej muaj noj muaj haus li qub. Tiam sis mas cas es koj khwv tau me me ua nws du lug lawm, me me ua nws du lug lawm, me me ua nws du lug lawm es zoo nkaus li sawv tsis taus li na, no ces nws yog curse os. Nws yog curse os. Yog tias normal xwb no mas koj muaj tej nuj nqes tej yam dab tsi koj them tag koj yeej tu ncua, tiam sis mas Vajtswv foom koob foom hmoov ntxiv rau mas rov qab phwj tuaj no zoo li cov dej nws pheej los na, mas nws tsis tu no na. Tiam sis yog hais tias yog curse no ces nws teg zuav kiag ces nws sawv tsis taus li, teg zuav kiag ces mus ces ua nruj ua nqe li xwb, ces haj yam poob ces haj yam zuav ces haj yam khi ces nws sawv tsis taus nws lub neej li no na. Ces yog nej pom li no no mas thiaj li paub tias ok, no yog raug ib qho uas nyob rau hauv caj ceg tej roj ntsha, txawm yog yus niam yus txiv yus pog yus yawg los xij, los qhov twg los lawm ntag no na. Tej lus foom lus phem no na yom. Ces cov no mas yeej ib txwm tsis muaj li, nws txais tej qev tag li, thov tus ub tus no tag li no na. Ces qhov no yog qhov uas ua rau lwm leej lwm tus haj yam foom ntxiv thiab lauj no na. Ces koj mus thov ib zaug tus ces tus foom ntxiv ib qho, ib co lus phem ntxiv, koj mus thov tus tod tus tod foom ib co lus ntxiv no ces nws lub neej ces nws haj yam zoo nkaus li dab tsi uas muab nws qhwv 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 nws lub neej li na. Ces cov lus foom lus phem lus npam no ces muab nws rub sib rub sib nias ces nws lub neej ces yeej sawv tsis taus li no na. Ces qhov no ces nws qhia tau tias nws yog raug ib qho curse los qhov twg los lawm, ib co lus foom lus npam los qhov twg los lawm, txawm yog tias yus niam yus txiv yus tej caj ceg yus pog yus yawg lawm, yus pog koob yawg kub los xij, tab sis nws caum yus caj ceg li ntag. Luag yeej pom thiab paub hais tias haiv Hmoob lossis xeem Hmoob no lossis cuab Hmoob, cuab kwv tij no mas pluag tiag tiag li no na, sawv tsis taus li no na, ces Hmoob thiaj li paub li ntawd na. Hmoob mas Hmoob saib saib caj ceg thiab os. Ces yog peb mloog raug li ntawd no ces peb yuav tsum paub tias ok, yog li no ces yuav tsum yog raug foom qhov twg lawm es kom peb yuav tsum tau los kho no na. Ces qhov thib ntxiv thiab kuv hais qhov uas poverty yus pluag mas tej thaum yus thuam cov pluag lawm thiab. Yus thuam cov pluag, yus saib tsis taus cov pluag ces thaum ntawd ces Vajtswv muab yus qhov koob hmoov no rho tawm ces yus pluag tuaj li lawm thiab no thiab. Ces nws tsis yog tias lawv foom yus thiaj pluag xwb os, yus yog tus khav theeb, yus yog tus uas tsis txo hwj chim ces thaum ntawd ces yus yeej khav tias yus yuav tsis pluag ib zaug li ces tom qab no ces Vajtswv muab yus saj ntawm na, muab yus saj rau txoj kev pluag ces thaum ntawd ces yus cia li pluag li ntawd thiab. Ces qhov no ib qho uas peb yuav tau los saib tias peb niam peb txiv puas ua cas, leej twg ua cas rau peb niam peb txiv lossis peb niam peb txiv puas tau ua cas rau leej twg na es peb thiaj raug no thiab no thiab ces nws muaj ob peb yam no thiab. Yog muaj ntau ntau yam tab sis mas li hais, yog peb pom li ntawd tshwm ntau ntau hauv peb lub neej ces peb yeej ntes tau hais tias yog kev foom kev npam lawm no na yom. Ces qhov dab tsi, qhov yim tuaj mus ces yog tias bad luck hunts you down lossis peb cov Hmoob mas tias kuv tau txoj niag hmoov phem, kuv tau daim niag ntawv phem no na. Cas es dab tsi los zoo nkaus ua tsis tau li na yom. Cas es muaj mob muaj nkeeg luag nyiaj txiag los cas es lawm laub lug tsis muaj ib qho, ho yog tias no ub ua no los cas kuv ua tsis tau li, ua ub ua no los raug ub raug no raug foob raug cem raug, zoo nkaus yus lub neej mas zoo nkaus qhov phem tag los qhov phem tuaj, qhov phem tag los qhov phem tuaj mas zoo nkaus tsis dhau li no na. Tsis muaj kev kaj siab, tsis muaj peace, Amelikas tias tsis muaj peace, tsis muaj kev thaj yeeb li na, es koj nyob kaj siab lug, es tso siab plhuav rau na, qhov tag los qhov tuaj, qhov tag los qhov tuaj no. Ces peb muaj ib tug viv ncaus mas peb yeej pom kiag tias yeej yog li ntawd li lawm, yeej yog cov curse ntawd caum nws li na. Ces qhov tag los qhov tuaj, qhov tag qhov tuaj, qhov tag, nws lub neej mas cuag li uas tos kiag ib qho no, muab nws nias kiag mas nws sawv tsis tau, sawv tau xwb mas qhov tod los kiag mas muab nws nias kiag rau hauv plawv li no ces koj yeej pom tias ua qhov no twb tsis tau dhau cas qhov tod sim los loj luaj li thiab, qhov tod tsis tau dhau ua qhov pem cas los loj luaj thiab no na. Ces nws, Amelikas tias misfortune no tab sis mas nws nkaus nws ua dab tsi los tsis tau li thiab los, lossis nws nqes peev dab tsi los tsis los li thiab los, tsis ua tsi tsis vam meej, tsis sawv li no na. Hmoob na yam lub neej tsis sawv li, ua dab tsi los poob qab tag li xwb no na. Ces cov no yog misfortune na, ces kom txhais tau tias yeej txuas rau qhov uas financial thiab muaj ntsis txuas ntawm nyiaj txiag thiab, tiam sis mas qhov no no mas nws hais dav zog hais tias ib puas yam tsav hauv yus lub neej yus ua dab tsi tsis sawv li. Tu qaib tu npua los tuag tas, ua qoob ua loo cas luag tej es tau ntau li ntau los cia tsheej niag tsheej xyoo yus li es cas ua cas tsis tau li no na yom. Ua cas yus li es tsis tau li, yus luag tej tau yus cas yus tsis tau li, luag tias ua no tau yus ua tod los ua ntawd los tsis tau, luag tias ua pem ntawd tau yus mus ua nqes peev ua pem los tsis tau mas yus ua mas poob peev tag li xwb no na yom. Tej yam li no kom yus pom meej meej tias tej yam li no no ces yog kev foom kev npam los raug thiab nws tsaus caj ceg. Koj pom li no rau koj niam koj txiv thiab koj pom li no koj lub neej li no na yom. Ces kom yus yuav thim xav los mus tias yeej yuav tsum yog muaj ib qho uas luag foom tsis zoo lawm xwb no na. Thiab tsis tas li ntawd yus thiab yus rov qab foom yus tus kheej thiab. Foom yus tus kheej tas zaj tas zog tias yus lub neej ces yeej phem no, yus txoj hmoo yeej phem no ces koj cia tau qhov ntawd thiab no thiab, rau qhov tias tsis yog luag foom, yus foom yus tus kheej no ces yus foom ces yus cov foom rau yus tus kheej na poob rau yus cov me nyuam thiab no ces yus cov me nyuam los lawv foom lawv tus kheej thiab no thiab na ces zoo ntawd thiab. Yam yus twb tsis txom nyem twb tsis pluag mas yus tias kuv li mas kuv pluag pluag no ces ua yus txais yuav qhov ntawd ne. Yus txais yuav qhov ntawd ces Vajtswv txoj lus mas nws hais me me os, nws hais tias peb yuav tau txais li uas peb cov lus no, peb cov lus hais tawm no yom. Ces peb Paj Lug tshooj yog, kuv muab nyem rau peb nej kom me me hais tias Paj Lug 18:20 hais tias koj yuav tau txais raws li tej lus uas koj hais lawm. Tej lus uas koj hais cawm tau txoj sia lossis txov txoj sia, yog li ntawd koj yuav tau sau raws li tej lus uas koj hais. Koj saib mas peb hais li cas ces peb cia ntseeg li ntawd, peb cia txais li ntawd na. Ces peb cia li tau li ntawd rau peb ces tej zaum peb twb yog tus uas tsis yog tias los mus break curse, peb yog tus uas los mus tsim tej kev foom kev npam no rau peb cov me nyuam thiab no na. Ces qhov no yog ib qho uas loj loj rau peb txhua leej txhua tus, peb yuav tsum be careful rau qhov peb cov lus no muaj muaj kuab kawg li na, muaj muaj kuab kawg li. Es yog li ntawd kom peb yuav tsum los mus saib tej no kom meej thiab tseeb, txhua yam peb hais no mas lawv twb tias txhua txhua yam peb hais ces yuav siv los rov qab los tawm tsam peb no ne. Saib yam peb hais zoo ces siv rov qab los foom koob hmoov rau peb lub neej, yam peb hais phem tawm ces nws yuav rov qab los raug peb lub neej zoo li ntawd. Nws qhov peb twb prophesy ua ntej, Meskas hais tias prophesy, lus Hmoob tias peb twb hais, peb twb lees txais yus ua ntej na, peb twb hais ua ntej lawm na. Ces qhov ntawd yuav los raug rau peb lub neej, peb tej me tub me nyuam lub neej li thiab no na. Ces qhov no zoo heev. Ces qhov ntxiv tuaj mus yog tias qhov 10 yog tias addicted behavior lossis muaj tus niag muaj yam cwj pwm uas tiv tiv thiab quav quav no na. Ib pom qab hais cas li Hmoob no yom. Ib yam muaj niag muaj yam cwj pwm uas tiv tiv thiab quav quav li, ua tsi mas tiv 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 tiv, saib movie xwb los saib tag niam tag hnub tag xyoo li mas pw saum txaj mas saib mas saib tag leej tag phoj ib tag phoj ob tuaj phoj peb tuaj. Yog mus no haus dej haus cawv, saib nam liab qab lossis yog txhua yam txhua tsav uas peb ua hauv peb lub neej na, mas peb ua tag ua thiab peb tiv tiv peb tau ua tuaj los peb tso tsis tau tseg li no ces nws muaj ib tug ntsuj plig, muaj ib tug ntsuj plig cawm peb, ntsuj plig, niag ntsuj plig uas no yog niag ntsuj plig uas kob huam na, ntsuj plig kob huam na ua dab tsi ces nws ua kom peb ua pluag kiag lawm yom, lossis nws cov addicted spirit no mas quav yeeb quav tshuaj quav cawv quav tua txiaj yuav pov na, cov no mas addicted tshaj plaws li lauj yom. Cov no mas quav tshaj plaws li mas tso tsis tau tseg li mas thaum uas ua tuaj mas, yog tso tsis tau tseg ces ua lub neej soj kaum lub neej puas tsuaj puas ntsoog tag nrho li xwb ces cov no yog cov niag tau cov niag kev foom kev phem uas kev foom kev npam uas los mus raug ces ub caj ceg raug tas caj ceg, yog puas tsuaj puas ntsoog tag caj ceg no nws ua tsis tau ib yam dab tsi sawv li rau qhov tias nws ua dab tsi ces nws quav ces nws cia li sawv tsis tau. Tau lawv tias quav no na tib pawg li xwb na. Tau lawv tias quav thiab tiv na tib pawg li xwb na, nws sawv tsis tau li rau qhov tias nws mus poob rau qhov ntawd ces nws cia li zuav tib pawg hauv li, nws zuav tib pawg hauv li ces txhawm nws thiaj li, lawv thiaj li tias quav. Hmoob mas muab tias quav, yog quav cawv los quav dej, quav movie, quav no, ntau ntau yam uas peb quav na hauv peb lub neej na, tab sis mas koj mus ua ib qho uas heev dhau na, es koj tso tsis tau tseg li na, es koj tswj tsis tau koj tus kheej mas koj lub siab mas xav ntsoov qhov ntawd mus ua qhov ntawd tag li xwb na yom. Ces thaum ub mas peb muaj ib tug poj niam thaum peb nyob apartment xwb mas ib tug poj niam Hmoob mas nws mus casino yom, mus twv txiaj yuav pov na, twv txiaj yuav pov tim teb chaws Amelikas no mas nws muaj muaj cov niag tsev uas lawv mus twv txiaj yuav pov ces poj niam txiv neej los mus tag nrho li na yom. Ces nws mus mas thaum twg yog nws tau me ntsis mas nws los mas nws luag ntxhi, tab sis thaum twg nws mus es nws poob tag mas nws los mas nws chim chim mas tsis hais lus rau leej twg li. Ces yus yeej paub tias tus no ces kab tes zaum no sab li los xyov puas muaj nyiaj them nqi tsev. Yus twb xav tias ntshe nws twb raug sab npaum ntawd ntshe, mas nws qhia rau yus tias nws poob npaum ub npaum no li os. Mas yus xav tias ub zaum no nws poob heev npaum ntawd ntshe lwm zaus nws tsis mus, nyaj yuav tsim, Hmoob tias tsim yam pom dej dag ces siab nqig lawm. Lwm zaus nws yog na, nws lawm nws li thiab tsis muaj leej twg stop tau nws li na. Tsis muaj leej twg no stop tau nws li ces txhais tau tias no uas nws muaj ib tug ntsuj plig lossis muaj ib cov niag curse uas poob rau nws na. Ces nej txhob nyuaj siab, ib pliag kuv mus tag cov no rau es kuv tua recording rau ces peb mam li nug na, ok. Ces kuv mus kom tag rau, ok. Ces cov no no ces ua rau nej muaj tug, ua rau tus muaj yam cwj pwm no tus quav lossis tus tiv yam no na nws mus rau generation rau generation mus caj ceg mus roj ntsha tib si li. Ces nws yeej caum roj ntsha caum caj ceg li ntawd ces ua rau yus lub neej kob huam piam sij tag li sawv tsis tau li no na. Ces qhov uas tej yam mas qhov 10 no mas kuv muab hais tias, Hmoob hais tias sixth sense, muaj sixth sense no yom. Mas kuv muab hais tias cov no mas yog cov Hmoob uas pheej hais tias cov niag Hmoob no tsis huv na yom. Nej puas paub, nej puas pom, nej puas hnov Hmoob hais li ntawd thiab? Cov niag Hmoob no tsis huv no mas kuv tsis paub xyov Hmoob mean li cas tab sis ntawm kuv xav ne mas yeej pheej pom pom dab pom pom ub pom no, pheej ntsog dab ua neej ib kuag ib kuag tej ntawd na. Ces kuv tsis paub tias xyov yog qhov niam xwb no cov tib neeg uas nws pheej tsis tau tuag los txawm siv mus xyaum ua tsov nyooj tej ntawd na. Yog, Mas nrog dab ua neej ib nrab, yog nrog neej ua neej ib nrab, nrog dab ua neej ib nrab mas tej ntawd ces cov ntawd ces tej zaum peb cov Hmoob ces yeej muaj li ntawd thiab, nws pom nws hnov nws muaj li ntawd ces tej zaum nws cia li nrog lawv mus ua neej li thiab no ces tej yam li ntawd nws cia li transfer thiab no na, cov ntsuj plig no na yom. Ces Hmoob thiaj tias cov niag ntsuj plig cov no tsis huv no ces kuv hais li me me li no, tej zaum kuv hais me xwb kuv tsis tshua paub tab sis mas nej yeej yog cov uas nej yeej nyob ze nyob zos ces nej paub zoo dua, nej paub zoo dua yom. Ces no qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau peb na, ces 10 yam no na, 10 yam no yog 10 yam curses lossis cov uas kev foom kev npam uas los mus raug rau peb lub neej uas kom peb paub txog hais tias pheej tshwm sam, tshwm peb caj ceg sam, twb tshwm kuv pog kuv yawg los tshwm kuv, tam sim no tshwm kuv niam kuv txiv lawm thiab kuv ho tshwm rau kuv cov me nyuam lawm, kuv thiab kuv cov me nyuam lawm tib si li thiab na yom no ces kom peb pom thiab paub. Ces qhov thib ib ces yog peb pheej raug mob, pheej ua ub ua no, pheej pom piam sij, pheej raug mob raug ub raug no li, tsoo ub tsoo no mas raug tas li rau peb li. Lossis qhov thib ob tuaj no ces ib yam peb pheej kho siab, pheej xav tuag xwb lossis ib txhia ces cia mus dai tuag, noj yeeb noj tshuaj tuag lossis peb cia li ua tej yam uas ib nyuag mob kiag xwb los tuag kiag li lawm thiab, tsis tsim nyog tuag los cia li tuag li thiab no na yom. Ces tseg peb tej me tub me nyuam ces ua ntsoj ua ntsuag ntxov ntxov txom txom nyem li thiab. Tsis tag li ntawd xwb, qhov peb yog mental lossis emotional breakdown uas yog peb muaj kev nyuaj siab, ntxhov siab, tu siab, chim siab, iab siab, npau taws uas control tsis tau peb, tshwj tsis tau peb tug kheej, peb tug thinking, peb tug muaj yam cwj pwm li mas peb cem peb ntxub peb, foom peb, cem peb, yog ib puas yam tsav peb cia li control tsis tau peb lub txoj kev xav li ces peb cia li go into depression, muaj anxiety, stress, txhais tau tias peb mus ces peb chim, peb tu siab, peb nyuaj siab ces peb xav tuag xwb na, peb tag kev cia siab rau ntiaj teb no na yom. Plaub ces yog muaj chronic diseases, txhais tau tias peb muaj mob, mob ub mob no, mob phem phem xwb mas mob ib yam ob yam peb yam plaub yam hauv peb mas peb tsis paub zoo, tag neej tag xyoo mas pw lav sawv tsis taus li. Qhov tsib yog no miscarriages, txhais tau tias peb muaj teeb meem rau yus no ib yam li tsis muaj me nyuam li na, lossis yug tau me nyuam ces me nyuam tuag lawm, tau ces tuag lawm, poob lawm, ces zoo nkaus peb tsis tau ib tug me nyuam li no ces dab ntxwg los xav los destroy peb. Tsis tas li ntawd xwb, rau yog peb relationship breakdown no txhais tau tias peb tsis muaj kev phooj kev ywg nrog leej twg, peb nyob peb loov nawm, peb nyob tib leeg, peb tsis muaj ib tug hlub ib tug hmov tug tshua, peb tsis khe leej twg, tsis muaj leej twg khe peb thiab peb nyob tsis haum leej twg li thiab vim peb no muaj kev chim siab tu siab thiab peb cov ob hnub xwb lawv nrog peb, lawv muab peb tso tseg peb, lossis peb cia li khiav tawm nrog lawv mas peb nyob alone, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg pab peb, tsis muaj leej twg cawm peb li no, peb ua lub niag island xwb no ces cov no yog cov uas dab ntxwg nyoog xav caum peb es kom muab peb txov los ntawm qhov uas tsis muaj leej twg hlub peb, pab peb, cawm peb. Financial efficiency yog txhais ib yam li peb pheej yog txom txom nyem pluag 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 ces qev noj qev haus tsis muaj, peb thov lwm leej lwm tus qev tag li xwb, peb lub neej txom nyem tag, peb niam peb txiv peb pog peb yawg txom nyem, peb los peb yeej txom txom nyem, peb ces ntog ib teeg ces sawv tsis tau ces ua yog nuj nqes tsub ntxiv tsub ntxiv ces peb lub neej ces txom txom nyem li ntawd no ces yog dab ntxwg nyoog xav ua kom peb lub neej muaj kev txom nyem, muaj kev kom tag kev cia siab rau lub ntiaj teb no kom peb sawv tsis taus li ntag. Es nws muab tej zaum yog tim peb niam peb txiv peb pog peb yawg leej twg na, tej zaum mus nyiag lwm leej twg. Koj paub tias kev txom nyem sis yog mostly los ntawm cov curse uas mus nyiag na, mus nyiag lwm leej lwm tus luag foom na, luag foom na, rau qhov nws hais txog nyiaj txiag na, mus nyiag mus khuj na lwm leej lwm tus na, es lossis mus haub ntxias na lwm leej lwm tus es raug luag foom na. Ces los ntawm nyiaj txiag na, rau qhov koj mus haub ntxias, koj mus dag, koj mus ua kom koj kam lais es kom lawv tsis tau na yom, es kom lawv poob rau koj no ces cov curse no yog nyiaj txiag lawm ces nws los raug ces raug cov nyiaj txiag na. Ces kom no kom peb paub thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nws muaj bad luck lossis muaj ib yam yus muaj teeb meem kev nyuaj siab, muaj kev mob kev nkeeg, muaj txhua yam txhua tsav yus nqe peev nqe tes ua mas tsis sawv tsis tau, tsis zoo li luag tej ua tag, yus tau tag yus mas yus daim niag ntawv tsis zoo mas ntawv phem hmoov phem mas yus tsis tau ib yam tsis zoo li lub neej ces zoo nkaus li qhuav qhawv no na yom. Ces tej yam li no yam uas dab ntxwg nyoog xav kom ua kom peb lub neej no tsis muaj ib yam dab tsi na, xav xav tsim txom peb txoj kev xav thiab tsis tsim txom peb kom peb saib peb tus kheej tsis muaj nuj nqis dab tsi no na. Thiab qhov cuaj yog addictive behavior, peb quav yeeb quav tshuaj quav pornography no duab liab qab, peb quav no mus gamble, mus no twv txiaj yuam pov lossis mus ua tej yam uas ua rau peb lub neej txom nyem na yom, lossis peb ua dab tsi mas peb tso tsis tau tseg li mas, tso tsis tau tseg li, peb twb yuav puam tshuaj puam ntsoog los peb tso tsis tau tseg li. Ces tej yam li no thiab sixth sense uas yog peb pom dab, pom ua nrog dab ua ub ua no peb ua neej li thiab no ces tej yam li no ua witchcraft lauj, ib yam li ua tej yam ua ntawm sab ntsuj plig uas ib yam li mus saib tes saib magic saib ub saib no ces ua zoo nkaus li taug cov ntawd taug roj ntsha thiab no na. Ces nws taug taug roj ntsha li ntawd thiab, taug caj ceg li ntawd thiab no ces peb nrog dab ua neej ib ntsab ntawd. Thiab tsis tag li ntawd xwb no ces nws muaj ntau ntau yam uas yuav los mus cuam tshuam peb lub neej, tiam sis mas qhov no yog 10 yam uas kuv muab coj los rau peb, coj los mus rau peb kawm. Ces kuv coj peb mus saib na, koj saib mas, rau qhia rau peb paub tias leej twg yog tus uas foom tau koob hmoov rau peb thiab no foom phem tau rau peb. Ces peb yeej paub tias peb ob tug xwb uas foom tau koob hmoov thiab foom tau phem rau peb na. Ib ces Vajtswv na, ok, koj saib Vajtswv twb foom Adas thiab Evas nkawd ne yom, thiab peb mus saib rau ntawm 2 Kev cai tshooj 28 os, mas nws yeej qhia nws foom koob hmoov. Puas tas mos twb hais me ntsis ces kuv yog nws foom tau koob hmoov thiab nws foom tau phem thiab no na. Ces kuv muab coj los mus rau peb saib me ntsis txog qhov no. Ces ob tug uas yuav foom tau koob hmoov thiab yuav foom phem tau rau peb ces yog Vajtswv thiab tib neeg xwb os. Dab ntxwg nyoog mas nws foom tsis tau, tab sis nws siv qhov uas peb ua tsis yog Vajtswv txoj kev cai no es Vajtswv twb muab foom ib yam Vajtswv twb cuab tus ntxiab tos na, cuab tus ntxiab tos lawm peb lawm. Ces thaum uas peb tsis mloog lus ces peb mus mag ces dab ntxwg nyoog siv qhov uas peb ua tsis yog thiab tsis zoo thiab peb ua tsis haum raws txoj cai Vajtswv txoj cai lawm na, coj mus foob peb, muab peb foob rau Vajtswv tag hnub tag hmo no na, Vajtswv txoj lus twb qhia na, tag hnub tag hmo li. Ces Vajtswv yog tus ncaj ncees ces Vajtswv ua cas? Vajtswv tias, txoj cai yeej yog li ntawd lawm. Ces lawv twb ua txhaum txoj cai ne, koj yog tus Vajtswv ncaj ncees, koj kuj rau txim rau lawv los as. Ces Vajtswv yog tus ncaj ncees ces Vajtswv yeej ua li Vajtswv hais na. Rau qhov Vajtswv twb xam txoj cai li ntawd ne, Vajtswv twb muab cov curse no na los mus cuab tag rau no na. Ces peb mus nyeem nyob rau ntawm 2 Kev cai tshooj 28 no na, mas qhov no mas tseem tseem ceeb heev, kuv xav kom peb pom meej meej rau qhov nws tseem tseem ceeb heev. Xib hwb koj pab nyeem yom. 2 Kev cai tshooj 28 mas nws hais txog blessings and curses hais tias tus uas mloog lus tau koob hmoov, ces ib pliag ces nws hais txog tus uas tsis mloog lus yuav tau, tej uas tus tsis mloog lus yuav tau txais. Ces kom xib hwb nyeem rau peb mas peb thiaj li paub tias tej no yog Vajtswv xam tag nrho li na. Tej no Vajtswv xam tag nrho li lawm na. No ces kom peb paub tias ok, yog li no ces peb yuav ua li cas peb thiaj li kov yeej no na. Xib hwb koj pab nyeem yom. Kuv xav koj nyeem kom tag nrho peb thiaj li pom hais tias Vajtswv, thaum Vajtswv foom koob hmoov mas nws foom li no thiab thaum uas 2 Kev cai tshooj 28. Ces peb thiaj li los mus tham mas thiaj li nej thiaj to taub hais tias kuv hais txog dab tsi thiab muaj kuab npaum li cas. Hais tias nyob no 2 Kev cai tshooj 28 hais tias tus uas mloog lus tau koob hmoov. Yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus thiab ua raws li nws tej kev cai uas hnub no kuv qhia rau nej, tus Tswv yuav tsa nej ua haiv neeg uas muaj hwj chim loj dua lwm haiv neeg hauv ntiaj teb no. Yog nej mloog tus Tswv lus, tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus, nej yuav tau koob hmoov, nej yuav tau tej koob hmoov no. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau nej tej nroog thiab tej liaj teb. Tus Tswv yuav foom koob hmoov kom nej muaj tub ki, muaj nyuj, muaj yaj coob thiab muaj qoob loo ntau. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau nej tej qoob loo thiab tej zaub mov uas nej khwv tau los. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau txhua yam uas nej ua. Tus Tswv yuav ua rau nej cov yeeb ncuab swb thaum lawv tuaj tua nej. Lawv ua ke tuaj tua nej, tiam sis lawv yuav tawg ua sab ua sua rov qab. Tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tej uas nej ua thiab pub kom nej tau nplej ntau puv txhab. Nws yuav foom koob hmoov rau lub teb chaws uas nws muab rau nej lawm. Yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus thiab ua raws li nws tej kev cai, tus Tswv yuav cia nej ua nws haiv neeg raws li nws tau cog lus tseg lawm. Txhua haiv neeg uas nyob thoob ntiaj teb yuav pom hais tias tus Tswv twb xaiv nej los ua nws haiv neeg lawm. Lawv sawv daws yuav ntshai nej. Tus Tswv yuav pub kom nej muaj tub ki, muaj nyuj thiab muaj qoob loo ntau nyob hauv lub teb chaws uas tus Tswv tau cog lus rau nej cov yawg koob hais tias nws yuav muab rau nej. Tus Tswv yuav qhib rooj ntug tso nag los raws caij raws nyoog thiab foom koob hmoov rau tej uas nej ua. Nej yuav muaj qiv rau ntau lub teb chaws, tiam sis nej yuav tsis tau mus txais luag. Yog nej ua raws li tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv tej kev cai txhua nqe uas kuv qhia rau nej, tus Tswv yuav tsa nej ua ntau haiv neeg tus thawj, tsis yog ua tus uas raws luag qab. Yog nej ua raws li tus Tswv tej lus uas hnub no kuv qhia rau nej, tej uas nej ua yuav vam meej. Tiam sis nej tsis txhob tso tej uas hnub no kuv qhia rau nej tseg lossis tsis mus pe lwm tus vaj tswv. Tej uas tus tsis mloog lus yuav tau txais. Yog nej tsis mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus, tsis muab siab npuab nws, thiab tsis ua raws li nws tej kev cai uas hnub no kuv qhia rau nej, ces nej yuav raug tej kev phem no. Tus Tswv yuav foom tsis zoo rau nej tej nroog thiab nej tej liaj teb. Tus Tswv yuav foom tsis zoo rau nej tej nplej thiab tej zaub mov uas nej khwv tau los. Tus Tswv yuav foom kom nej tsis muaj tub ki coob, tej qoob loo tsis zoo thiab tej nyuj tej yaj tsis huam vam. Tus Tswv yuav foom tsis zoo rau txhua yam uas nej ua. Yog nej ua kev phem kev qias thiab tso tus Tswv tseg, nws yuav tso kev puas tsuaj, kev cov nyom thiab kev ntxhov siab los rau txhua yam uas nej ua mus txog hnub uas nej raug puas tsuaj tas. Nws yuav tso kab mob ib yam tas ib yam tuaj rau nej mus txog hnub uas nej puas tsuaj tas rau hauv lub teb chaws uas nej yuav mus nyob ntawd. Tus Tswv yuav tso mob phem, mob rwj thiab mob npaws los rau nej. Nws yuav ua kom muaj ntaub uas muab ntuj qhuav teb nkig thiab tso cua nplawm nej tej qoob loo kom qhuav tas. Tej siv tej npog no yuav los raug nej mus txog hnub uas nej tuag tas. Yuav tsis muaj nag los rau nej lub teb chaws, nej lub teb chaws yuav qhuav thiab tawv cuag hlau. Tus Tswv yuav tsis tso nag los, tiam sis nws yuav tso hmoov av thiab suab zeb saum ntuj los rau nej mus txog thaum nej tuag tas. Tus Tswv yuav cia nej cov yeeb ncuab tuaj tua nej, tuaj tua yeej nej. Nej yuav ua ib pab mus tua yeeb ncuab, tiam sis nej yuav swb thiab khiav ua sab ua sua. Thaum txhua haiv neeg thoob ntiaj teb pom nej raug tej xwm no, lawv yuav ntshai tshee hnyo. Thaum nej tuag, tej noog thiab tej tsiaj nruab nrag yuav noj nej lub cev, thiab yuav tsis muaj leej twg lawv tej tsiaj ntawd kom khiav. Tus Tswv yuav ua rau nej mob rwj ib yam li nws ua rau cov Iziv lawm. Nws yuav ua kom nej lub cev tawg pleb, mob txhab qawj ua paug vias, thiab khaus thoob ib ce kho tsis zoo li. Tus Tswv yuav ua kom nej lub tswv yim ploj xav tsis tawm dab tsi li. Nws yuav ua kom nej qhov muag fam thiab tsis pom qab ua dab tsi. Txawm yog nruab hnub nrig los nej yuav mus kev ib yam li neeg dig muag. Nej yuav nrhiav tsis tau txoj hau kev mus. Tej uas nej ua yuav tsis vam meej, luag yuav huab nej tej khoom thiab tsim txom nej tas mus li. Yuav tsis muaj leej twg tuaj pab nej. Nej qhaib tau luag ib tug ntxhais los lwm tus yuav tuaj txeeb yuav. Nej ua tau tsev los nej yuav tsis tau nyob. Nej cog tau txiv hmab los nej yuav tsis tau noj. Luag yuav muab nej tej nyuj tua tab meeg nej los nej yuav tsis tau noj. Luag yuav tuaj cab nej mus, luag yuav tuaj cab nej tej nees luav tab meeg nej thiab tsis xa rov qab rau nej. Luag yuav tuaj muab nej tej yaj tej tshis coj mus pub cov neeg, pub cov yeeb ncuab. Yuav tsis muaj leej twg tuaj pab nej. Luag yuav tab meeg coj nej tej tub tej ntxhais mus ua cov neeg txawv teb chaws qhev. Nej yuav niaj hnub tos ntsia ntsoov kev, tiam sis tsis pom luag xa nej tej me nyuam rov qab rov los li. Lwm haiv neeg yuav tuaj txeeb nej tej qoob loo uas nej khwv khwv kom nej tsis tau noj. Nej tseem yuav raug luag tsim txom thiab quab yuam tas mus li. Nej raug luag tsim txom li ntawd yuav ua rau nej siab ntsws puas tas. Tus Tswv yuav ua kom nej mob rwj ntawm hauv caug, ntawm txhais ceg thiab thoob plaws saum taub hau li, ti nkaus hauv ko taw ua paug viag kho tsis zoo li. Tus Tswv yuav coj nej thiab nej tus vaj ntxwv mus nyob lwm lub teb chaws uas nej thiab nej cov yawg koob tsis tau mus nyob dua li. Nyob hauv lub teb chaws ntawd, nej yuav pe luag tej vaj tswv uas muab ntoo thiab pob zeb ua. Cov neeg uas nyob hauv lub teb chaws uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv muab nej ntiab mus nyob, yuav xav tsis thoob tej uas tus Tswv ua rau nej. Lawv yuav luag nej plig thiab txob thuam nej. Nej cog qoob loo ntau tiam sis sau tau tsawg, rau qhov yuav muaj kooj txom fav noj nej tej qoob. Nej cog txiv hmab thiab tu zoo heev, tiam sis nej yuav tsis tau de tej txiv hmab thiab tsis tau haus tej cawv txiv hmab, rau qhov kab muab tej hmab noj tas lawm. Nej cog txiv ntoo roj thoob nej lub teb chaws, tiam sis nej tsis tau noj, rau qhov tej txiv zeeg tas lawm. Nej muaj tub muaj ntxhais, tiam sis lawv yuav tsis nrog nej nyob, rau qhov luag yuav ntes lawv mus. Kab yuav noj nej tej ntoo thiab nej tej qoob loo uas nyob hauv nej lub teb chaws tas. Lwm haiv neeg uas nrog nej nyob hauv lub teb chaws yuav muaj hwj chim loj zuj zus, tiam sis nej yuav poob hwj chim zuj zus. Lawv yuav muaj nyiaj qiv rau nej, tiam sis nej yuav tsis muaj nyiaj qiv rau lawv. Thaum kawg lawv yuav tswj hwm nej. Tej kev siv kev npog no yuav los raug nej mus txog thaum nej puas tsuaj tas, rau qhov nej tsis mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus, thiab tsis ua raws li tej kev cai uas tus Tswv qhia rau nej. Tej xwm txheej no yog lub cim uas qhia txog Vajtswv txoj kev txiav txim rau nej thiab nej tej xeeb ntxwv mus tas ib txhis li. Tus Tswv twb foom koob hmoov rau tej uas nej ua lawm, tiam sis nej tsis muab siab npuab thiab nej tsis muaj lub siab dawb paug pe hawm nws. Tus Tswv yuav tso nej cov yeeb ncuab tuaj yuam nej ua lawv qhev. Nej yuav ntshaib plab nqhis dej liab qab thiab nej yuav ntshaw ib puas tsav yam. Tus Tswv yuav muab tus quab hlau uas hnyav heev los khuam nej caj dab mus txog thaum nws ua rau nej puas tsuaj tas. Tus Tswv yuav cia lwm haiv neeg uas nyob tim qab ntuj kawg tuaj tawm tsam nej, yog haiv neeg uas nej tsis paub lawv tej lus. Lawv yuav ya ib yam li dav tuaj tawm tsam nej. Haiv neeg ntawd yuav tsis hlub thiab tsis txuag leej twg, tsis hais tus laus lossis tus hluas li. Lawv yuav noj nej tej tsiaj txhu thiab nej tej qoob loo tas. Nej yuav tuag tshaib, lawv yuav tsis tseg nej tej nplej, cawv txiv hmab, roj txiv ntoo, nyuj lossis yaj rau nej li, ces nej yuav tuag tas. Lawv yuav tuaj tua txhua lub nroog hauv lub teb chaws uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv muab rau nej, tej chaw tsom faj uas siab thiab tej ntsa yeej uas nej tso siab rau los yuav pob puas tas. Thaum nej cov yeeb ncuab tuaj vij nej tej nroog, nej yuav tshaib plab heev, nej yuav noj nej tej me nyuam uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv muab rau nej. Txawm yog tus txiv neej uas muaj siab dawb siab zoo los thaum cov yeeb ncuab tuaj vij ntawd, nws yuav tsis hlub thiab tshua leej twg li. Nws yuav noj nws cov me nyuam ib tug, nws yuav tsis faib rau nws tej kwv tij, lossis nws tus poj niam uas nws hlub, lossis nws lwm tus me nyuam noj li, rau qhov nws tsis muaj zaub mov noj lawm. Txawm yog tus poj niam uas muaj lub siab dawb siab zoo thiab muaj txiag nplua nuj tsis tau taug kev mus ko taw li los nws yuav ua ib yam li ntawd. Thaum yeeb ncuab tuaj vij nws lub nroog, nws yuav tshaib plab heev vim nws tsis muaj zaub mov noj. Nws yuav muab nws tus me nyuam mos noj ntsiag to. Nws yuav tsis faib rau nws tus txiv uas nws hlub lossis nws lwm tus me nyuam noj li. Yog nej tsis mloog thiab tsis ua raws li Vajtswv tej lus qhia uas sau rau hauv phau ntawv no, thiab yog nej tsis hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lub npe dawb huv, ces nws yuav tso tej kab mob uas kho tsis zoo thiab tej sub tawg sub ntsha los rau nej thiab nej tej tub ki. Nws yuav tso tej kab mob phem kawg nkaus uas nej pom thaum nej nyob nram teb chaws Iziv los raug nej, nej yuav kho tsis zoo li. Tus Tswv tseem yuav tso ntau yam kab mob thiab sub tawg sub ntsha uas tsis tau teev tseg rau hauv phau ntawv uas sau Vajtswv tej kev cai no los raug nej kom nej puas tsuaj tas. Txawm yog nej yuav huam vam coob li cov hnub qub saum nruab ntug los tshuav qias neej seem xwb, rau qhov nej tsis mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus. Tus Tswv txaus siab pub rau nej vam meej thiab huam vam coob li cas, nws pom zoo yuav rhuav kom nej puas tsuaj li ntawd. Nws yuav ntiab nej tawm hauv lub teb chaws uas nws muab rau nej. Tus Tswv yuav ntiab nej mus nyob rau sab ua sab ua sua rau ntau lub teb chaws thoob qab ntug. Nej yuav mus pe luag tej vaj tswv uas muab ntoo thiab pob zeb ua, uas nej thiab nej cov yawg koob tsis tau pe dua li. Hauv tej teb chaws uas nej mus nyob ntawd, nej yuav tsis muaj kev kaj siab thiab tsis muaj av ua nej tug li. Tus Tswv yuav ua rau nej ntshai tshee hnyo, qaug zog thiab tas kev cia siab. Nej lub neej yuav niaj hnub muaj kev ntxhov siab, nruab hnub hmo ntuj los nej ntshai, thiab tsis paub xyov nej lub neej yuav xaus thaum twg. Tej uas nej pom yuav ua rau nej lub siab ntshai tshee hnyo. Thaum sawv ntxov nej xav kom yog tsaus ntuj, thaum tsaus ntuj los nej xav kom yog kaj ntug. Txawm yog tus Tswv hais tias nej yuav tsis rov mus nram teb chaws Iziv ntxiv lawm los tus Tswv yuav muab nkoj xa nej mus. Thaum nej mus nyob nrad, nej yuav muab nej muag rau nej cov yeeb ncuab uas lawv qhev los tsis muaj leej twg yuav nej li. Amees. Vajtswv txoj lus yog Vajtswv rau hauv 2 Kev cai tshooj 28 no yog ib qho uas txaus ntshai thiab txaus qhuas peb tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj tiag tiag li na. Ces qhov no mas muaj zog tshaj plaws li rau qhov tias no yog hais txog peb tug Vajtswv cov curses, cov lus foom, yog cov lus foom rau peb. Es yog hais tias cov Yixalayees thaum ntawd mas nws hais rau cov Yixalayees, tab sis mas nws tam sim no nws hais ib yam li ntawd rau peb thiab. Rau qhov peb yog nws haiv neeg lawm na, nws txhiv peb kim kim saum ntoo khaub lig los ua nws haiv neeg. Yog li ntawd thaum uas peb tsis mloog nws lus es peb khiav tawm ntawm nws ces nws muaj peev xwm yuav tso tej kev foom kev npam no. Nws twb hais li no ces txhais tau tias nws twb muab tus txoj cai tso rau ntawd lawm na. Ib yam li nej mus tom, nej tsav lus mus tom tej teeb, tom kev na, muaj teeb liab nyob tom ntawd no, nej hla ces yuav tsum tau rhiav kem xwb na. Nws twb muab txoj cai no, cov lus foom no twb tso rau ntawd lawm, peb tsis mloog Vajtswv lus ces peb mag no ces nws hais ib yam li ntawd rau cov Yixalayees thaum ub ces nws hais ib yam li ntawd rau peb tib yam nkaus li ntag. Ho nws foom li cas rau lawv na, es yog lawv mloog nws lus es nws foom cov lus zoo no rau lawv na, ces nws foom ib yam li ntawd rau peb thiab no na. Ces peb tug Vajtswv yog ib tug uas nws yog tug Vajtswv uas nws, peb thiaj li hais tias muaj, kuv thiaj li hais rau nej tias muaj ob tug uas foom tau Vajtswv thiab peb, rau qhov Vajtswv hais tias peb lub qhov ncauj na yom, peb lub qhov ncauj thiab cov lus uas tawm ntawm peb lub qhov ncauj no mus yog cawm txoj sia thiab txov txoj sia puas tas, peb twb nyeem tag Paj Lug koom 8 tshooj 20 na yom. Ces ob tug no yog ob tug foom tau, tab sis peb tug yeeb ncuab uas yog Xatas mas nws no nws coj peb no coj cov lus no na, ces peb yog Vajtswv muab txoj cai tso rau ntawd lawm, ib yam li lub teeb liab lawm ntag. Ces yog hais tias peb mus hla kiag ces, o, yog, ces ua cas tas npluaj xwb, tas npluaj tsom kiag koob xoo tej, o, koj lub luv zoo li no ces koj twb hla txoj cai no lawm ces muab koj ces koj yuav tsum tso tsog npluam no na. Ces peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv ces qhov loj tshaj plaws ces peb pe dab pe mlom, peb tsis mloog Vajtswv lus na yom, ces peb twb raug foom tsis zoo, cov curse no twb poob los rau peb tsis zoo lawm. Tiam sis no peb tsis paub li ces peb pheej ua tag zog tag zog tag zog tawm tsam Vajtswv li. Tiam sis yog ib qho no ces yog raug foom tsis zoo no ces yog peb ib leeg rov qab foom rau ib leeg. Niam txiv foom me nyuam los lwm leej lwm tug foom tug ub tug no no ces peb cov lus no muaj muaj kuab heev ces Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias, nyob ntawm Paj Lug tshooj 18:20 mas kuv rov qab muab nyeem rau tias koj yuav tau txais raws li tej lus uas koj hais lawm. Tej lus uas koj hais cawm tau txoj sia lossis txov txoj sia, yog li ntawd koj yuav tau sau raws li tej lus uas koj hais. Ces txhais tau tias peb foom peb cov niam txiv mas peb foom peb tej me nyuam tag li li. Yog li ntawd ces foom ces koj thaum peb foom no ces Vajtswv muab lub authority, muab lub hwj chim rau peb cov ua niam ua txiv na. Ces yog tias kom lawv hlub peb no na, tab sis thaum uas lawv tsis hlub peb, lawv ua saib tsis taus peb, lawv tsis pab peb ces peb cov laus ces peb xav hais kom tag nrho peb lub siab yom, ces peb foom lawv, peb cem lawv, ces cov lus foom lus phem no los mus poob rau peb cov me nyuam ces poob mus ces nws cia li taug caj ceg taug roj ntsha li thiab no na. Ces qhov no ces kuv qhia rau nej tias muaj ob tug foom tau, dab ntxwg nyoog tus uas iab liam nkaug peb rau Vajtswv txhua hnub txhua hmo no na. Yog tus uas iab liam nkaug peb rau hnub txhua hmo, tab sis twb yog vim li ntawd thaum uas Vajtswv foom rau cov Yixalayees no ces, o, cov kev foom kev npam no li los raug rau lawv li os. Yog tias lawv tsis mloog lus na, lawv tsis mloog Vajtswv lus, lawv khiav tawm ntawm Vajtswv, lawv ua tsis haum Vajtswv siab ces txhua yam no ces Vajtswv yeej tso los rau lawv. Peb twb nyeem nyeem ces nej twb paub hais tias txhua yam no los raug rau lawv na, thaum uas lawv tsis mloog Vajtswv lus na yom. Ces ib yam li ntawd thiab peb no, peb yog Vajtswv cov me nyuam ces peb tsis mloog lus ces Vajtswv yeej tso tej no los raug rau peb thiab. Ib qho mas yog qhov uas peb, li kuv hais, ib leeg foom rau ib leeg, peb pog peb yawg xyoom foom peb niam peb txiv, peb pog peb yawg ua tub sab tub nyiag ua tsis haum Vajtswv siab, ua cov uas no Vajtswv hais ntawm 2 Kev cai tshooj 28 no na yom, es cov phem no na, cov curses no na, cov lus foom no na, peb ua tsis haum Vajtswv siab li ntawd ces, o yog, ces ib txheej foom rau ib txheej, mus ua tub sab tub nyiag lwm leej lwm tug ces lawv foom lauj, ua phem ua plaub ua ntug ces lawv foom lauj, mus nyiag luag tug ces o yog lawv foom lauj, mus no ua phem rau lwm leej lwm tug ces lawv raug foom raug npam lauj. Ces Hmoob thiaj li, Hmoob mas Hmoob tsis ntshai dab tsi, Hmoob mas Hmoob tias ntsis npam os no yog, npam os no mas tso npam os, phem mas koj tso npam os no yom. Ces lawv foom cov lus tsis zoo li no ces los mus raug peb thiab rau qhov tias peb twb ua txhaum, rau qhov tias txawm yog foom zoo lossis foom phem mas nws yuav tsum muaj condition, txhais tau hais tias txawm yog tias foom zoo no mas Vajtswv condition tias koj mloog kuv hais, koj ua qhov yaj ncaj qhov yog qhov zoo ces koj raug cov foom zoo yom. Tiam sis koj ua tsis yog no ces koj raug cov foom phem no na yom. Ces yog hais tias peb Txawm yog tias kev foom zoo thiab kev foom phem lawm yuav tsum muaj condition mas cov kev foom no thiaj li los tau rau peb lub neej no mas. Nej puas to taub kuv hais? Txhais tau hais tias yog hais tias peb yuav raug foom zoo mas yuav tsum peb ua haum Vajtswv siab no mas. Ho yog hais tias peb ua tsis haum Vajtswv siab lawm no ces cov foom phem uas Vajtswv foom no na, ib yam li cov Yixalayees thiaj li los tshwm rau peb lub neej no los mas. Ces nws muaj condition na. Ces ib yam li yog tias peb niam peb txiv, peb pog peb yawg, peb pog koob yawg koob lawv ua tsis yog tsis zoo, lawv ua tsis ncaj tsis ncees, lawv no ua phem ua qias lawm no ces lwm leej lwm tug cov lus foom no los raug rau qhov tias lawv muaj condition lawm na. Txhais tau tias lawv twb mus ua txhaum lwm leej lwm tug lawm na, ces lwm tus cov lus no los foom ces thiaj raug lawv no na. Ib yam li peb tug Vajtswv nws hais cov lus no ces nws twb set, nws twb muab txoj cai tso rau ntawd lawm ces yog leej twg mus hla txoj cai ces leej twg mag no na. Ces ib yam nkaus li ntawd, Vajtswv kom peb ua ncaj ua yog ua zoo, tab sis mas thaum peb ua tsis yog tsis zoo, peb ua tsis ncaj rau lwm leej lwm tug, peb pog peb yawg ua tsis ncaj tsis zoo tsis no yog rau lwm leej lwm tug ces luag foom cov no ces nws los mus raug rau peb ib tiam dhau ib tiam li. Ces yuav ua cas peb thiaj dim? Peb nug qhov no ces peb yuav ua cas peb thiaj dim? Yog li no na, no ces Vajtswv txoj lus tseem ceeb heev li na, kuv xav muab coj los rau peb nyeem. Nyob rau hauv Kalatias tshooj 13, 14 mas nws hais li no hais tias, Vajtswv txoj cai twb ua rau peb raug foom tsis zoo lawm, tiam sis Yexus Khetos los hloov peb chaw, nws thiaj raug foom tsis zoo. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, tus uas raug dai rau saum ntoo, tus ntawd twb raug foom tsis zoo lawm. Thaum luag muab Yexus Khetos dai rau saum tus ntoo khaub lig lawm, Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau lwm haiv neeg uas los ntseeg Yexus Khetos raws li Vajtswv tau cog lus tseg rau Anplaham, thiab Vajtswv pub Vaj Ntsujplig rau peb txhua tus uas ntseeg Yexus Khetos raws li Vajtswv tau cog lus tseg lawm. Ces qhov no nws qhia rau peb li cas? Qhov no qhia rau peb tias yeej yog Vajtswv yeej paub tias Vajtswv foom tsis zoo rau Vajtswv haiv neeg lawm, tso lub teeb liab rau ntawd lawm ntag, leej twg hla ces leej twg mag txhais kem xwb os. Tiam sis Vajtswv tias, kuv paub ces ntawd ces kuv haiv neeg ces yeej puas tsuaj puas ntsoog tag rau qhov tias lawv tsis paub haum kuv siab li na. Ces yeej puas tsuaj puas ntsoog tag rau qhov txoj lus twb tias foom tias kuv ua kom nej sau kaum no ne yom. Yog li ntawd, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li na. Ces Vajtswv thiaj li tias, ok, yog li ntawd no ces cia kuv tso Tswv Yexus los mus rau hauv lub ntiaj teb no es, yog hais tias Tswv Yexus, qhov uas Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig ces lus Amelikas tias He bore our curses on the cross, txhais tau tias nws coj peb cov kev foom kev npam no coj mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig na. Es leej twg ntseeg nws ces tus ntawd muaj kev cawm dim no na. Leej twg ntseeg nws, leej twg los mus no txais yuav Tswv Yexus cov ntshav nws los ntxuav peb, txhais tau hais tias, yog hais tias thaum ub mas yeej tsis dim li os, tab sis mas Vajtswv twb paub li ntawd ces Vajtswv thiaj li tso Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig. Ces zaum no yog tias peb ua tsis yog tsis zoo lawm, peb niam peb txiv ua tsis yog tsis zoo lawm, peb pog peb yawg ua tsis yog tsis zoo lawm los hnub no peb paub hais tias, tej kev foom kev npam no los caum peb ib tiam dhau ib tiam li lawm, tam sim no los txog kuv na. Tiam sis mas Tswv Yexus no nws los tuag theej kuv lub txhoj saum tus ntoo khaub lig lawm na. Mas nws txoj lus hais tias nws los theej kuv lub txhoj thiab nws los no txhiv kuv lub txim uas yog kuv tej kev npam kev khaum yav tag los uas txawm yog tias kuv ua tsis tau zoo, kuv niam kuv txiv ua tsis tau zoo, kuv pog kuv yawg tsis ua tsis tau zoo los Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig lawm. Yog li ntawd nws muab ib txoj hau kev rau kuv no, nws provide a way no Amelikas no yom, muab ib txoj kev rau kuv kom kuv mus cawm tau, kuv muaj kev hla dhau thiab kuv muaj kev dim los ntawm tej no. No ces yog tias los txog peb es peb paub li ntawd, peb los mus txais yuav li ntawd na, ces los ntawm qhov uas peb txais yuav Tswv Yexus cov ntshav, peb los mus lees peb tej kev txhaum thiab peb los mus lees tej kev txhaum uas peb pog peb yawg peb no pog koob yawg koob lawm ua tag no ces hnub no peb dim. Rau qhov hnub no peb yog tug uas Amelikas hais tias the curse stopper no na, hais tias kuv los mus sawv ntseg rau ntawm no Vajtswv os, Mas hnub no mas tej vij sub vij si, tej kev puas tsuaj puag ntsoog, tej kev no, kev foom kev npam ntawd na, uas txawm yog tias kuv pog koob yawg koob no mag lossis raug lossis kuv niam kuv txiv thiab tam sim no kuv paub tias twb los mus qhib qhov rooj rau kuv lawm los hnub no kuv pom hais tias tej no yog tej vij sub vij si, tej kev txhaum kev npam uas raug lawv ces kuv tsis xav kom raug kuv lub neej na. Es hnub no mas Vajtswv na, kuv paub hais tias koj los tuag theej kuv lub txhoj mas koj los tuag saum tus ntoo khaub lig mas koj muab tej kev foom kev npam no coj los ntsia rau saum tib si. Kuv tej kev txog kev txhaum, kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg tej kev txog kev txhaum no los ntsia tib si rau saum tus ntoo khaub lig mas hnub no kuv paub tias koj los tuag theej kuv lub txhoj, es kuv los txais yuav koj cov ntshav uas los ntxuav kuv tej kev txog kev txhaum. Yelemis 1:18 nws thiaj li tias txawm yog peb tej kev txog kev txhaum dub doog li ntshav los Vajtswv yuav ntxuav tau kom dawb paug li daus thiab li plaub yaj no na. Ces qhov no peb thiaj li mus txais yuav Tswv Yexus cov ntshav, nws qhib txoj kev rau peb. Ua li kuv pheej hais rau nej na, ntawm chav dawb huv thiab dawb huv thiab dawb huv nws qhib plho saud ti nkaus daim ntaub uas kaw ntawd qhib plho, es saud ti nkaus hauv qhib plho rau peb lawm ces peb nkag tau mus. Ces peb thaum twg yog peb ho ua tsis yog ua tsis zoo lawm los peb paub tias peb yog neeg txhaum, Vajtswv koj zam txim rau peb, kuv los lees kuv tej kev txhaum rau koj. Hnub no kuv yuav tsis ua ntxiv lawm, thov koj zam txim rau kuv, tsis txhob pub kom yam kuv ua no dhau mus rau kuv tej me tub me nyuam, kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv li ntag. Vajtswv, kuv los lees kuv tej kev txhaum rau koj, thiab kuv lees kuv tej kev, kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg kuv pog koob yawg koob tej kev txhaum rau koj, es kuv tus Tswv koj zam txim rau kuv. Es hnub no ces kuv caj ceg na, kuv muab txuas rau ntawm koj, es kom kuv los mus txais koj tej koob tej hmoov. Kuv txais koj txoj koob txoj hmoov uas koj yuav foom rau kuv. Hnub no kuv hloov kuv lub neej, kuv thim txhua yam no, thim los nrauj los rhuav txhua yam no, es kom plam ntawm kuv caj kuv ceg mus, plam ntawm kuv lub neej mus no na. Ces qhov no yog qhov uas Tswv Yexus thiaj li ua saum ntoo khaub lig rau peb, nws thiaj li muab tau txoj kev rau peb txhua leej txhua tug kom peb los mus taug txoj kev no ces peb muaj yeej saum tus ntoo khaub lig no na. Ces qhov no yog qhov uas tseem ceeb uas peb yuav tsum tau los mus ua, rau qhov tias qhov no yog qhov uas Tswv Yexus nws tuag saum tus ntoo khaub lig twb yog tim peb tej kev txog kev txhaum ntag. Ces txawm yog tias yam twg uas tej vij sub vij si, tej kev foom kev npam uas nws pheej tshwm pheej tshwm pheej tshwm rau peb caj peb ceg, peb tsoom kwv tij, peb cov viv ncaus lossis peb cov no kwv tij neej tsa ntawd los peb yog hnub twg peb paub thiab peb pom hais tias qhov no tsis yog lawm, qhov no yog kev foom kev npam lawm xwb, es hnub ntawd peb los mus lees kiag rau Vajtswv, peb los rhuav tshem thiab peb los mus txiav, peb los mus rho tawm, peb los mus los nrauj los rhuav los thim no ces hnub ntawd yog hnub uas peb txwv thiab txiav dhau. Ces xwb wb yeej qhia qhia nej lawm yav tag los lawm hais tias yuav txiav curses lossis yuav txiav no cov vij sub vij si, cov kev foom kev npam no wb yeej qhia qhia nej lawm. Tiam sis mas hnub no kuv muab cov symptom no na, kuv muab cov sign na, cov cim no na, 10 lub cim no yog tias cov curses lossis cov kev foom kev npam no los tshwm rau peb ib leeg tug twg lub cuab lub yig lossis tsoom kwv tij lossis tsoom neej tsa twg lawm, lossis hauv peb lub neej kiag lawm no ces peb paub tias nws tsis normal thiab peb yuav tsum tau txiav, peb yuav tsum tau tshem tawm es kom peb thiaj li paub no na. Ok, ces kuv hais ob peb lo no xwb, xwb koj puas hais dab tsi os? Txog qhov no. Peb tsis muaj dab tsi thiab, koj twb hais tag ntau ces peb mam li, tiam sis peb yuav tsum paub tias yam uas peb raug ntawd yog dab tsi no. Yog tias yam peb tsis tau raug ces peb txhob mus lees duav thiab na. Peb yuav tsum paub tias yam peb raug no thiab. Yam uas koj saib hauv koj lub neej seb yog koj raug dab tsi no na, pheej ib sij tshwm ib sij tshwm, koj niam koj txiv los, koj pog koj yawg los tshwm, koj niam koj txiv los tshwm, es koj tam sim no twb tshwm rau koj lub neej thiab no na. Ces seb yog dab tsi xwb os, tsis yog tias txhua qhov uas niam xwb tham tag no yuav raug rau peb txhua tus na, tsis muaj. Tej mas peb tsis muaj ib qho dab tsi thiab no thiab na. Lossis tej thaum mas peb kuj raug ntau ntau qhov thiab no thiab ces yam uas koj raug ntawd yog qhov twg no ces yam ntawd yog yam uas peb yuav tau muab lees rau Vajtswv, rau qhov tias Tswv Yexus tias Tswv Yexus tus uas ntsia rau saum tus ntoo khaub lig ntawd yog tus uas raug foom tsis zoo no na yog. Ces Tswv Yexus twb yog tus raug uas Vajtswv foom muab peb tej kev phem tsis zoo no coj mus rau Yexus, coj mus ntsia rau tus ntoo khaub lug ces Yexus yog tus ncaj ncees os. Tiam sis mas cov uas raug foom tsis zoo ntawd muab rau Tswv Yexus coj mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig lawm no ces qhov no yog qhov tias tam sim no koj thiab kuv peb qhov uas raug na, peb muab rau Tswv Yexus coj mus ntsia saum tus ntoo khaub lig na. Txawm tias Tswv Yexus twb ua tas los los tam sim no peb muab cev rau Tswv Yexus tias Tswv Yexus, tam sim no peb qhov no kuv tsis yuav na, kuv qhov pheej raug rau kuv na, es kuv caj ces raug na, es kuv pom tias tam sim no kuv cov me nyuam lossis kuv cov kwv tij lawv raug ntawd, kuv tus kheej raug na, kuv cov me nyuam twb muaj ntsis zoo li ntawd thiab na. Qhov ntawd lauj, muab fij rau Vajtswv kom Tswv Yexus muab nws ntsia pov tseg thiab kom Tswv Yexus muab tshem mus mas peb thiaj li kov yeej xwb. Ces kuv tsuas yog muaj li no xwb es kom peb ib txhia tias, o, es yog li no peb yuav tau, yog tias lub neej uas raug foom tsis zoo no yog dab tsi tshwm ne no ces nws ua rau peb, yog lub neej uas lawv tias what is a cursed life no yom, Meskas no tias yam uas ua rau peb raug foom tsis zoo tshwm rau peb lub neej no ces zoo li cas? Ua rau peb raug kev txaj muag, ua rau peb ua dab tsi los tsis tau, tsis nce li hauv peb lub neej li. Es peb ua dab tsi los zoo nkaus li peb muaj dab tsi ntawm peb tus kheej los plam thiab poob thiab puas tsuaj puag ntsoog tag, peb muaj kev nyuaj siab ntxhov siab, tsis muaj kev thaj yeeb, ua rau peb tsev tib neeg peb tej lub cuab lub yig muaj kev uas tsis muaj kev sib raug zoo sib fwm sib ntseeg siab sib no ncawg li. Thiab tsis tas li ntawd xwb ua rau peb mus txom nyem nyuaj siab, muaj ua lub neej txom nyem uas tag kev cia siab, ua rau peb ua tsi los zoo nkaus peb tag txoj kev cia siab rau hauv txhua yam hauv peb lub neej thiab muaj ntau yam uas peb ua dab tsi los tsis nce li no na yom, lub neej tsis nce li, tsis raug Vajtswv qhov favor na, ces raug Vajtswv, mloog Vajtswv txhais tes hnyav rau peb lub neej tag li xwb. No ces ib txhia nug tias es yog lub neej uas Vajtswv foom koob hmoov zoo li cas no ces lub neej uas Vajtswv foom koob hmoov ces yeej raug qhuas tas li os. Yeej raug qhuas tas li, tsis tas li ntawd xwb, ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los tau dab tsi no mog na yom, ua dab tsi los tau dab tsi, ua me los tau ntau. Tsis hais yus tsev neeg lossis yus tej tsiaj tej txhu tej qoob tej loo txhua yam txhua tsav yeej vam meej thiab muaj kev noj qab nyob zoo, muaj kev yeej ntawm txhua yam thiab muaj nyiaj muaj txiag uas no raug Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj kev zoo mas foom koob hmoov rau yus lub neej tag mus li. Thiab ua tus thawj yeej tsis yog tus uas nyob tom qab xwb. Nws yog tus thawj, yog cas tus thawj ces yog tus uas txiav txim siab rau txhua yam yuav ua mas, ces qhov no yog ib qho uas zoo. Ces ua Vajtswv tsaug na, ua Vajtswv tsaug es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug thiab es kuv ntseeg tias tej zaum wb qhia li no ces yuav muab cov symptom lossis cov cim no khawb tawm kom peb feeb meej tig los mus saib hauv peb lub neej seb tshuav yam twg qhov twg thiab es peb tshwm no ces peb paub muab coj los txiav thiab muab tshem tawm hauv peb lub neej, tsis txhob pub kom mus rau peb caj peb ceg peb tej xwb neej xwb ntxwv ntxiv lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus hnub no, ib pliag mam li kawm xwb thov Vajtswv rau peb txhua leej txhua tug thiab na, ok. Es kuv yuav muab qhov recording ua tag li no xwb. Es nej muaj question tsi no nej mam li nug.